Live khan nan kal lo. Kan van share chung cio nak ah. He. Aw ka cel lo e, ka nu Chinram aw. Ni luan kong zeizat hen chantu rep ngei loin hrum le ai in na um. Na chungchuak fadawt vialte hi kan sui kan za ve cang e aw ka nu aw. Na mitthli kan in hnawh cang lai. Aw ka cel lo e, ka nu Chinram aw. Run in hlam ngam loin chiar ar bangin kan vai a fak a fak ko. Siangruun leng le val ṭha hna cu sianghawi kut in tu le hmang tang a aram hran in vai hna maw ka cel lo ve. Na hrinmi fa lakah a min chawng CNA. CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thihṭi le nunṭi ding in kan ra cang. Ramchung le ramleng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka cel lo e, ka nu Chinram aw. Na bihzun fadawt hna lu zeizat dah liam cang a fak a fak ko. Sakte hman run in le chung tuah kan suatmi saṭil vialte zong nih an tuar mu. Mangbawi sia pen ram si hrat cu. Na hrinmi fa lakah min chawng CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thihṭi le nunṭi ding in kan ra cang. Ramchung le ramleng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka cel lo e, ka nu Chinram aw. Uithah le arthah ong lungdi riam in thattu pennak tangah um hi. Egypt sal tang khi maw kan hluan, ramdang van hai na hram maw ka nu aw. Luatnak khua a dei dengmang cang. Na hrinmi fa lakah a min chawng CNA le CDF, PDF, CNDF. Today, you took delicious Centrum Multigummies with essential vitamins and minerals for energy metabolism and immune support. Okay. Nan kut in tlaih hna ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duh. Kan ram dothlennak caah nunnak thap in le pawcawmnak rian chuahtak in CDM a tuahmi le CDF a ṭuanmi hna le cun kan miphun ralkap CNA nan dihlak Rungtlang Au Thawng nih thlaza kan in campiak hna ti kha van chim ta ka duh. E, tuzan ah hin special guest ah kai hin kan pa bik Laimi nih kan i ngeihmi kan pa Steven uh, kan pa Reverend Dr. Steven Hre Kio a si ti kha van chim ta ka duh. E, tuzan ah hin kai hin kanmah uh, CDF Hakha lei in uh, kanmah BG nih uh, a kan telpi i uh, biahal duhmi tete an um zongah ka comment in khan biahalnak tete zong rak tuah khawh a si timi te zong kha ka hin tampa to fiannak van chim ta ka duh i zeidang zeidang in kal ti lai lo kai hin hmasa bik ah hi kan kan pa simi sinah amah nih biaseharh le biatawi amah nih a van chimnak caan in kan amah caan ka van pek sawh ko lai. Hey, ka lawm ngai te. Kei cu saya sa hre kio ka si, Laitlang ah cun sa hre kio kan ka ti. Kan kan Pathian rian ka ṭuannak hi 59 si cang i atu Laitlang bantuk Kawlram bantuk i harnak kan ton hi ka tok ka ruah ka hmu bal lo. Harnak kan ton chungah harnak kan ton ruangah harnak kan ton caah CDM a tuahtu zong tampi nan um. CDF a tuahtu zong tampi nan um. Paisa thawhtu zong tampi nan um. Thla camtu zong tampi nan um. Sanda a rak piah balmi zong tampi nan um. Cun Kawlram chungah um kho loin ramdang ah Mizoram zongah a lemi le thingtang le ramlak ah vakvaimi le a itmi le harnak tampi nan um ti kan theih. Nan caah thla kan cam peng. Pumpak zong kan cam. Biakinn zong kan cam. A bu a bu zong kan cam. Nan caah hin Pathian sinah kan au peng ko ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Laimi nih kan dihlak in Khrihfa kan si. Cucaah Pathian sinah kan harnak cu phanhter lengmang ding kha kan ṭuanvo a si ve ko. Israel tuanbia siseh, Bawi Jesuh chan tuanbia siseh, Khrihfa kum thong hnih dengmang kan chan zong ah siseh, thlacam nih thil tampi a thlen ti kha kan theih fiangmi si. Cucaah thlacammi hna nih lungdong lo tein cam peng dingah kan fial hna, kan in forh hna. Cun harnak a tongmi vialte hna caah, CDF caah, CDM caah, hma a pumi hna caah, thinglak le ramlak ah vakvaimi hna caah, paisa lei in bawmhnak a ṭangmi hna nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzan zongah ṭang rih u ti zong ka von in forh duh hna. Pumpak in siseh, Khrihfabu zong siseh rak ṭang rak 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 ṭang cio u ti kha ka chim duhmi si. Pakhatnak ah cun vei zeidah ka chim duh ti ahcun Kawlram ah ralkap hna nih a ṭia loin a ding loin ram an uknak le mi tampi caah harnak an kan peknak kha a tuanbia tawi tein ka van chim lai. 1960 kum hnih ah UNU acozah a si, democracy lio a si i UNU acozah kha Ne Win nih General Ne Win nih ana a ting. Kum thong hnih kum 1960 kum hnih March thla ni hnih ah kha ana an ting lio kha keimah zong Rengkun ka um lio si. Cun Rengkun Student Union i student building zong bom in a puah hlo, mi zong an thi. Mah khati ana lak kha a zei a ruang bik cu zeihmanh si lo. Ralkap nih ram kan uk lo ahcun a rawk lai ti an phan sawsawh caah a si. Nainganzi tama khan zum hna lo, anmah tu khan i zum. Mah cu thok cun nihin ni tiang ralkap i thinlung khi kanmah hi ram a khamhtu kan si ti an ruat peng. Mah khakha nan si lo ti kha a hramthawh tein ka chim duhmi si. Kawlram a khamhtu hi ralkap nan si lai lo. Minung an si lai, miphun an si lai, a dang vialte luthuh mipi kan si lai, ralkap nan si lai lo ka ti pengmi si. Vawlei cungah Ne Win ana ting vawlei cungah kum 28 a kan uk Kawlram kha mah cu chungah cun vawlei cungah a farah bik ah pasarihnak ah a kan tuah. Cun pei nih Sawmawng nih a hon chan ana ting. Cun Tan Sui nih ana ting hoi. Cun Min Aung Hlaing nih ta na ting hoi veili Kawlram khan kan ting peng an ting peng. An ting paoh ah Luthu nih mipi nih kan duh lo kan in let than hna lo an ti zong ah hriamnam an ngeih caah meithal le tank le pei vanzawng lawng an neih caah mipi kha an thah hna i an dai ṭheo ko. Sihmanhsehlaw tuṭum hi can dai lai lo ti ka ruah. Zeicahdah tiah a vei a tam tuk cang. Mipi nih luthu nih za seh kan ti caan a si tiah ka ruah. Kum 60, kum 70 an kan uk. Kan ram hrawktu an si, khamhtu an si lo. Farah bik ah kan tuahtu an si, rum ding le lian ding ah kan tuahtu an si lo. Cun America ve Kawlram pumpuluk ah vawleicung pumpuluk ah ve eihmuarnak nawhthuhnak a tam bik ram khuazei dah si ti an an, an kawl tikah Africa ram i Sudan khi pakhatnak si. Nawhthuh le uh, a ningcang loin uh, miphiar le mithlai le paisa eitu a hmang bik pahnihnak cu Kawlram a si ti si. Le cu tluk cun Kawlram khi an hrawh. Sianginn kai zongah, university kai zongah, college kai zongah anmah ralkap mi hna nih cuticun cawng tu lo cun free education um lo. Kan sizung zong Asia ram i ram ṭha bik timi kha sizung lei zongah a ṭha lo bik kan cang. Mirum bik rawl lei in timi kha a farah bik kan cang. Hrokhrolnak ah nawhthuh lei ah pakhatnak pahnihnak kan suai. Cun luatnak um lo zia kha chim hau lo a si. Siangngakchia zong an luat lo, nainganzi zong an luat lo, luthu zong an luat lo. Ralkap hriamnam tangah vei sawhcih peng, nehsawh peng, namchuk peng kan simi kha ralkap an fim ca a si lo, mi uk an thiam ca zong a si lo, education an, an san zong ca a si lo, tank le rifle le vanzawng lawng an neih ca a si men. Kha bantuk tank le rifle le vanzawng lawng neih i mi uk kha mihrut uk phung si. Vawleicung mifim uk phung si lo. Le cucaah cun Kawlram khi a hrawktu cu ralkap number one cu ralkap an si ti kha kei cu ka, ka dir peng zungzal mi si. Le cucaah cun kum 60 an kan uk chungah van a bia van chim ning law biaknak lei ah cun luatnak a um tiah upadi an suai. Sihmanhsehlaw Kawlram chungah Ne Win ana ting hnu in nihin ni tiang ah khin Khrihfami nih biakinn sak kan duh, sak khawhnak lamah license in grant kan pe u tiah vei khat hmat Khrihfa in kan pe bal lo. Vei khat hmanh kan pe lo Kawlram pumpuluk ah. Sihmanhsehlaw anmah Buddhist pawl nih cun an duhnak ah pagoda an sak ko, zeitik caan paoh an sak ko, khuazei paoh an sak ko, acozah paisan an sak ko. Mah cucu equality of religious freedom an timi pei zaran bangran tein pei luatnak le num ko biaknak lei timi cu pakpalawng si. Cun kan hnulei kum li nga upadi an tuah hoi i biaknak lei ah nan lung nan i thlen si ahcun biaknak pakhat in a dang pakhat ah nan kal lai, nan duh a si ahcun seuhhlua nan ṭin lai ti si. Myone ah committee kan phuan lai i mah cu committee nih an cek lai i a a ṭha ko ti a si ahcun nan biaknak nan i thleng kho lai ti si. A ṭha ko an ti lo paoh si ahcun biaknak thlen khawh si lo. Cucaah biaknak lei i luatnak um lo zia cu fiang hoi. Bianabia Buddhist nu Buddhist pa khi Khrihfa ka si duh tiah siauhluat ṭin sehlaw zeitik hmanh ah Khrihfa na cang kho an ti bal lai lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa nu Khrihfa pa nih Buddhist ka, ka si duh ti si ahcun a ran khawh cung in Buddhist an canter lai. Khakha an zia kan theih. Ralkap hna zia cu khakha si. An zia cu kum 60 kum 70 kan theih cang hna i an lih chimmi khi van a tawng. A ningcang lo an nun ni khi van, van a tawng. A tia lo tuk khat thil tam tuk an tuah. Cucaah Khrihfami hna zong nih ka ti tawnmi hna cu Kawlmi lak zongah ka rian ka Chin lak zong Laimi zong ka ti tawnmi cu Khrihfa nan si tikah kan rian cu dai tein cozah zong upat ding, kan cung upa hna zong upat ding, kan rian zong fel tein ṭuan ding, ṭuan an kan timi kha ṭuan ding. Khrihfami nih a chawng tama kan si lo awk a si. Company kan ṭuan a si ahcun a fel bik kan si awk a si. A ṭia bik kan ṭuan awk a si. Sihmanhsehlaw kan ram hna Kawlram hna cu kum 60 70 an kan nehsawh tuk tikah cun za seh kan ti caan a za. Mirang holh in enough is enough ti khi a hmaan ti ka ruat. Kan inn cang hna thong kum 60 kan inn cang hna kum 70 kan inn cang hna za seh. Kan celh ti lo za seh kan ti lo ahcun tuhnu kum 100 zong an kal rih ko lai. Ana neih cu a nuam tuk an ruah. Ana neih hi rit khawh si. Cucaah cun ralkap khi ana kum 60 an nei cang an ri cang zeitik hmanh an mah te cun za seh an ti bal lai lo. An rit cang caah zuri khi zia zu na rit va ti law ka rit tung lo an ti peng lai. Ralkap hna khi ana nan duh tuk va ti usila kan duh tung lo an ti lai. Zurit bantukin a lem cangmi hna, a cuai cangmi hna an si. Cucaah cun atu ṭum hi cu kan dir ve hau ti ka ruat, kan chim ve hau ti ka ruat. Kei cu pastor ka si, chim, chim ding ah ka si. Meithal i lak in va kap ding ka si lo ti ka ruah. Sihmanhsehlaw chim hi ka hriamnam si ve ko. Mah hi chim hi ka ṭuanvo ah ka ruat. Zeicahdah ka chim? Zeicahdah thla kan cam? Zeicahdah CDM nan piah? Zeicahdah demonstration nan tuah? Zeicahdah meithal zong nan i lak ti ahcun Khrihfa kan dirhmun cun hi hi si. Bible cahlun ah Maika ngan paruk a hme pariat ah Pathian nih zeitindah nun awk a si ti cu aan chimh ko hna. Ding tein nun, velngeihnak he nun, cun tangdor tein nun kha Pathian nih aan duhpiakmi hna a si ti a chim. Ding tein nun, velngeihnak, zaangfahnak he nun, cun Pathian hmai ah tangdor tein nun mah kha Khrihfabu kan ṭuanvo a si. Bible ca chungah Bible cathar ah Bawi Jesuh Khrih nih mah te ngan paruk 33 ah kan chimhmi cu zeidang vialte hlan ah Pathian pennak kawl u, a dinnak kawl u ti si. Mah cucu Jesuh Khrih nih pakhatnak a kan chiahpiakmi rian a kan fialmi si. Vancung pennak kawl zeitin a kan kawl lai? Dinnak in kan kawl lai. Dinnak lo vancung pennak a ngah lo. Kan pupa holh hmanh ahcun dingthluk lairelnak ti si. Kawl holh in van tel ning law taya hmiah tah hmuh ti kha si. Mah cucu Bawi Jesuh Khrih nih mah khan nung law vancung pennak hi hi vawlei cungah duhsah tein na ṭum kho lai timi kha si. Le cucaah mah cu dinnak cu dingthluk lairelnak cu taya hmiah tah hmuh cu Kawlram ah a um lo bak. A um lo nak hi chim ning law nazi pakhat cu ka rau lai. A um lo zia chim ning law chim ding tam tuk ka nei. Sihmanhsehlaw ka chim duh lai lo caan a um lo. Ka chim duhmi zei a si ti ahcun zeicahdah thla kan cam, zeicahdah CDM nan tuah, zeicahdah sandah nan piah, zeicahdah meithal zong nan lak. A ruang cu Bible caan nih dingthluk lairelnak he nung u a kan ti caah Bawi Jesuh zong nih dingthluk lairelnak he nung u a kan ti caah Dayam hi a ṭa hmu um lonak dingthluk lairelnak um lonak ding ah cun a um lonak hmun ah cun dayam hi a ṭa hmu um ding dingthluk lairelnak um ding kha kan ṭuanvo si. Thlacam zong in kan ṭuanvo si. CDM tuah zong kan ṭuanvo si. Sandah pia zong ah makha dayam hi a ṭa hmu um seh ti kan kan ti. Mi kan huat ca kan ti lo. Dinnak um seh ti kan duh ca kan si. Bible nih a kan fial ca a si. Le cu ca cun rian nan rak ṭuan tikah thla nan cam zongah CDM nan tuah zongah sandah nan piah zongah zei nan tuah zongah Bible ca nih Pathian nih a kan fialmi dingthluk lairelnak te he nun hi a kan fialmi si caah kan tuah cio a hau. Mino zong nih, upa zong nih, nu zong nih, pa zong nih kan ṭan cio a hau. Cun an ka hal tawnmi cu ziah mi cheukhat nih hriamnam an i lak i kah an timh ṭung, an kah ko ṭung hna. Mah cucu Khrihfami nih tuah awk si maw? An ka ti ṭheo. Ka timi hna cu zei a si ti ahcun kum 60 chung thla kan campiak peng hna. Kum 60 chung kan ngaihthiam peng hna. Kum 60 chung kan upat cang hna. Kum 60 chung nanmah nawl siseh kan ti cang hna. Sihmanhsehlaw election a um tikah aana an ting, an sungh caah election a um ṭhan, an sung ṭhan, aana an ting hoi. Election a um ṭhan, aana an ting ṭhan lengmang, an sung caah a sullam cu Luthu nih ram pumpuluk nih kan in duh hna lo ti peng nain aana an ting peng kha hi ti peng kan um kum 100 kum 200 zong a kal rih lai a si kho lo. Cucaah cun atu cu ka inn chimtu dingah ka inn hrawktu ding a rami kha cu meithal he rat cungah ka neihmi paoh he ka ṭan ve hau. Nam ka ngei cun nam he ka ṭan ve hau. Thingtan ka neih cun thingtan he ka ṭan ve hau. Li le thal ka ngei cun li le thal he ka ṭan ve hau. Meithal ka ngei cun meithal he ka inn le ka lo ka nu le ka fa ka ṭanh ve hau. Cucaah Laimi nih meithal nan lak i an ṭanh ve khi kan ram ah hna kan hnok hlau, kanmah ram a si, kanmah duh ding tein i hruai siu, dingthluk lairelnak he kan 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 i hruai lai. Midang kan herh lo kan ti caan a si tiah ka ruah hna caah meithal an i lak khi meithal in lak i an kah hna khi kan ram an, an humhim, an chungkhar an humhim, an te an fa an humhimnak a si tiah ka ruah caah kei cu ṭha ka ti. Mi kan huat ca si lo, ahohmanh kan huat hna ca kan kham hna lo. Kan inn, kan, kan ram, kan kilven ca a si. Mah kha khan Pathian zong nih sual a kan phaw lai ka zum lo. Cucaah ralkap hna zong nih ral nan doh tikah ral kan doh hi mi kan huat ca si lo, kan puarthau ca zong si lo, kan ninghngal ca zong si lo, kan ruamkai ca zong a si lo. Kan ram nan kan hrawh, kan kan lo, kan kan lo nan kan hrawh, kan minung nan hrawh hna. Cucaah cun za seh, kanmah te nih kan i zoh cang lai kan ti caan si. Kal u, kan ram a um ti hlah kan ti caan si. Le mah khakha kan rian ṭuan cio, kan rian cio si ko tiah ka ruah. Le cucaah tuzaan ah hin hriamnam a mangtu hna ca siseh, CDM a tuahmi hna ca siseh, refugee a zammi hna siseh, IDP ah a rolmi hna siseh, bawmhnak caah nan chawva te zong chuah cio u, fangkhat hnih te zong chuah cio u. Mah khakha a zatnak in na thinlung kha biapi. Le cucaah cun nan thawhmi kha mi pei a zaw a dam lomi hna ca si tlangkhat cawknak zong a ṭhahnem lai. Mi pakhat si an va tulhnak hna ca zong a ṭhahnem lai. Mi pakhat hma a pu si an thuhnak ca zong a ṭhahnem lai. A ṭhahnem lomi pakhat hmanh um lo kan pekmi paoh kha. Cucaah cun pek zong i zuam cio u. Kan ram luat hna seh, daihnak um seh, remnak um seh. Mah khakha a ṭia lomi sau tuk an kan tuah caah a ṭia mi um cang seh law tiah zong kan tinak caan a phan tiah ka ruah caah tuzaan zong ah nan sinah bia ka chimnak a si. Ka lawm, a ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh. Tung no na thi. Lawm tuk kan i lawm tuk upa. A ṭha tuk na kan chimmi ṭha taktak si. Kanak ṭha kha um ti lo. Siseh. Ka zawn te hin zeilo sual lai. kan BG ka van sawm deuh hlan ah khan Mary Mercy a hla fung khat nang na van kan sak piak lo man cun kan BG ka van sawm ve te lai. I'm only human. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Do you remember when you walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now and then. Pushing and shoving, crowding my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking of you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Si, ah, na thiam taktak si, Amar si. Na lawm taktak si. Na rak men lo. E, hnu hmai le zongah na kan bawmh lamang lai, sawm lamang na si lai tu hi. Voikhat lawng tuzan lawng si le lo, hmai le zongah an sawm lamang lai. Kan lawm taktak si. Siseh atu cu ka hin a biahalnak le kan van kal colh ko lai i kan kanmah Hakha CDF i tu lio ah kan BG a simi mu ralkap battalion commander chief and commander kan ti lai ma mah cu salai amah biachim ding kan van sawmnak salai. Ka lawm tuk. Atu bantuk in CDF Hakha a kan bawmchantu kan mipi siah cun hika ramchung ramleng hika Hakha peng vialte cu bantuk in rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna timi ti kha van chim ta ka duh. Hi hika kumpi kum hnih chung CDF Hakha kan cawlcanghnak ah na kan dirkamh nan neihmi chawlava tete phangkhat hnih tete si zongah hika ralkap hna cawlcanghnak na kan put dang nan rak chuah ciomi cungah Pathian nih a let za in thlua an chuah chin ko hna seh tim ti kha van chim ta ka duh. Cun a hleice in hika Rungtlang au thawng ṭuanvo ngeitu vialte nan zapi kan i lawm tuk hringhran. Kan ralkap CDF Hakha ralkap hna zong nih kan in upat hna, kan i lawm tuk hi bantukin nan retheihnak hi kannih nih cun zeihmanh kan i tuah khawh piakmi hna um lo. Kannih nih ralkap hna nih kan tuah khawhmi cu raldoh lawng kha a si ko. Zeihmanh kan tuah khawhmi um lo caah na kan ti ciomi Bawipa nih le caan thluan chuak chin ko hna seh. Ṭuanvo ngeitu vialte, thazaang a chuahmi vialte, ramchung ramleng ummi CDF Hakha kan dirkamhtu zapi cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Cun kan pa Laimi kan pa bik sia sia siapa zong nih tampi a kan chimh i keimah zong thazaang thar tampi ka la. Bantuk in uknak chiahru, uknak ṭhalo kan dohnak ah hin kan lungdongh lo ding kha a biapi taktak mi si. Kawl ralhrang, Kawl ralkap uknak cu aana rumro, hriam he, nam he kumpi kum caan saupi a kan uk cang i hi hnu kum caan saupi a kan uk rih ahcun kan Lai miphun, kan Chin miphun zong a tlau dingmi dirhmun ah a phan khomi a si tikah hin atu i kan dothlennak ah hin ahohmanh lungdongh lo tein le lo tein kan kalṭi hna i a dongh tiang hrimhrim teinak thantar kan hmuh tiang hrimhrim tim kan kalṭi a hau timi kha zingka caan ah hin tlawmpal tein siaherh be chim ta ka duh. I atu i kan dothlennak kan kalnak lamthluan hi kan rak a thawkka ti nihin a sau lai maw a toi lai maw ti hi a cheukhat nih cun chikhat caan khat karlak lawng kum khat maw kum hnih maw ti bantuk lawng kan doh lai kan tei lai tiah khin ruahchannak ngei in hika CDF Hakha zongah rak lut le hriam aa tlaimi a dangdang te zong tampi an um. I a cheukhat kan hawile cu tei lo ruangah tiah phundang ka dang zongah kan kaltakmi tampi an um. Sihmanhsehlaw tuni tiang ralkap a ṭuan i hriam a tlaimi vialte kan hawile vialte zong upatnak ka pek hna i cu bantukin kan kalnak lamthluan ah hin a phunphun in harsatnak tampi kan tong. Phunphun in chimceihnak tampi tong ko hmanh usilaw kan nih hika i ralkap hna nih cun hi atu kan dohmi hi kan a fiang. Atu kan dohmi hi zei bantuk lungthin dah a ngeih ti hi kan a fiang i atu kan dohmi hi tei hrimhrim a hau i hriam aa put cah hriam in kan doh lo i phungfek in doh awk a ṭha lo hriam aa putmi kha i hriam aa putmi cu hriam in kan doh ve hauh caah hin kan tei hrimhrim a hau i uknak chiahru uknak ṭhalo in hruai a kan timhmi hramhram uknak in hruai a kan timhmi ralhrang ralkap kawl ralkap ṭhalo hi kan tei hrimhrim a hau i tu kan kalnak lamthluan ah hin kumpi kum hnih chung kan kal cang. Zeimaw kan ralkap nih kan liamtak, zeimaw kan ralkap nih pum tlamtling lo, kut ke tlamtling lo, mit ṭhalo in a kan um ta. Sihmanhsehlaw kan mipi hna kan campiaknak thawng le kan mipi hna na kan dirkamhnak thawngin nihin tiang lungṭhul lo tein kan kal i hi nu hmailei zongah thla rak kan campiak peng u, rak kan rak kan dirkamh peng u. Atu i kan kalnak lamthluan hi kan tei lo a si ahcun Kawl ralkap Kawl ralhrang sal i um ṭhan ding cu hohmanh nih kan duh lai lo. Kan Chin miphunpi zong nih kan duh lai lo caah sal i tan ṭhannak in cun atu hi kan thih ah thih ṭi, kan nun ah nun ṭi, kan zapi kan tan ṭi hna lawngah kan tei khawh dingmi dirhmun si caah ramchung ummi lawng zong hriamtlaimi lawng zong a za lo. Ramleng ummi kan miphun hawi kan Hakha kan zapi te kan ṭanṭi lawngah hi ralhrang hi kan kan tei khawh ding mi a si dirhmun a si caah hmunkhat te ah ṭangṭi hna usih law thlacam i kan pastor te kan hruaitu nih thla kan campiak u. A phunphun in thazaang pek kan hau i lengah atu ah hin CDF Hakha zong nih hin tampi kan kan ram leng zong nih tampi hriam zong rak kan cawkpiak chap u. Kan lung atu ah hin ralkap tampi kan kan ngeih hna i hi kan tei hrimhrim lai i kan lung dong hlah sehlaw teinak kan hmuh tiang hi hun tlat tiah kalṭi ko usih timi te kha tuzingka caan ah tawi tein vun chim ta ka duh tampi ka lawm. Okay, kan BG cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan ngei. Siseh, na van chimmi a ṭha tuk si. Ka zawn mipi lei na kan herh timi te kha te tawifiannak te na van chim i a ngaitu mipi zong nih anih khi ramtang a ummi si caah tampa a lai khi ṭha deuh ve lo caah khan te a bia tete kha theih a har deuhmi tete zong um lai natein a ruah zong kan thiam nak lai ka van chim ta zong ka van duh. Siselaw kan caan hi kan van zei lo rih ko i ka hin biahal ding tete nan duhmi um zong a comment ah khan a van tial kho van hal khawh kan si timi te zong kha te inbox zong kan kua khawh kuat khawh kan si timi te zong van chim chih ka duh. Siselaw ka hin biahalnak lai ka pa ha nangmah ka van in hal ṭhan ko lai nangmah nih a van hnihnak nangmah nih na seherhmi a van timi ah khan van chim ding ka van sawm ṭhan ko. Ei, ka lawm. Atu zan cu a tlang pathum pali ka chim lai ka ti i a hlan ka sau deuh zong ka chim atu cu pali silam pathum zong ka ṭum deuh lai i atu ka chim duhmi cu America cozah nih Burma Act timi an tuah i mah cu cu zeidah si ti hi chim ning la ka duh. Nan theih bantukin Kawlram cu ramdang mi nih hin an kan bawm set bal lo. An kan bawmh lonak hi a ruang tampi a um. Tuluk nih kan in bawmh hna an ti zongah Kawlram in thil a chuakmi an duh caah a si ko. Zinan le petrol hna an duh caah kan in bawmh hna lai an ti si ko. Kan ram in zeihmanh chuakmi la hna hlah sehla an kan bawmh lem hnga lo. Cucaah cun kan ram chuak chung chuakmi an duh tikah an kan bawmh. Mah cu an kan bawmh hmanh cu caan saupi ca i kum saupi ca i a ṭhami taktak hna kan kan bawm lai lo. Cucaah ramdang mi nih an kan bawmh lo hi sullam a ngei ko. Cun democracy si deuh usila an kan bawmh deuh hnga. Unu chan ah khin unu khi ve wanci chuk a sinak khi thongkhat le kua 48 in aa thok i thongkhat le 62 tiang kum 12 kum 13 hrawng wanci chuk a tuan i democracy lio ah cun ramdang nih an kan bawmh i atu Renkun khi Bangkok nak khin a rak linsa deuh. Keimah college ka kai lio ah thongkhat zakua sawngma kum ruk kum si kum riat kum kua tiang ka kai i college ah Renkun ah. Renkun khi atu Bangkok nak khin rak linsa deuh. A cheukhat cu Bangkok hmak in Renkun ah thil cawk an ra an ti tawn. Cutluk cung ah rak linsa. Sihmanhsehlaw Ne Win nih aana ting i kum 20 kum riat kan uk i Sawmawng chan in Tan Sui chan in Min Aung Hlaing chan zoh u law Renkun cu ramdang he cun tahchunh awk um lo cu khuate le khuapi bantuk an i thlau tuk cang cu. Bangkok cu lian sa ngai, Renkun khi cu zaangfak ngai si. Khual kan rak tlawn theo an zei kan ti dah te Bangkok ah cu vanzawng lawng rel cawk lo an tum. Bangladesh airport ah cun pahnih pathum te lawng an um cu. Cucaah cun nih chuak khi si theo. Zeicahdah ti ahcun ram ṭha bik kha ṭha lo ah an kan tuah piak. Sihmanhsehlaw tukum ah hin America nih mah hi ralkap cozah hi vei donghter ding ah kan i zuam lai an ti Burma Act ti an pass. Mah cucu Congress nih an pass i Biden nih a min a thut cang. Tukum hin tukum dih hlan in thawk an i tim lai. Mah cu thawkmi kha detail in ka chim kho lai lo zei caan kan nei lo i. A tlangpi in ti ahcun zei ti dah ti ahcun NUG nih an rianṭuannak kan zoh lengmang tikah Luthu aiawhtu an si ko tiah kan zumh caah NUG kan bawmh lai ti si. Cun CRPH timi Committee of Representing Pitu Hlutdaw timi zong kha kan ṭanpi lai ti si. Cun CDM zong kan ṭanpi lai. Kan ṭanh hna lai. Refugee Kawlram chung a ummi an si zongah ramdang an um zongah kan bawmh hna lai. Cun tlangpar a ummi hriamhrei tlai in Kawl ralkap a doh tawnmi hna kha uh, hriamhrei pipa si lo nain a ṭukṭak ahcun zei kan ti lai dah bawmh khawh kan sinak zawn paoh ahcun kan bawmh hna lai ti si. Cun biaknak lei ah freedom um ding in kan i zuam lai. Cun Kawl ralkap nih vanzuang lawng an hman i an hmanmi cet an hmanmi petrol khi phundang te si kaw. Motor nih kan hmanmi petrol phun khi si lo, si lo. Mah khi an hmanmi khi ramdang nih tampi an pek hna. Mah kha jet vanzuang lawng an hmanmi fuel an timi kha kan phiat piak hna lai ti si. Cun Tuluk le Russia nih hriamnam an pek mei hna hi phiat piak kan i zuam lai ti si. Cucaah an ṭialmi hi tam lak te an ṭial i cahmai ka rel tikah 40 50 cahmai an ṭial. Le mah kha chungah khan CDM a tuahmi bawmhnak siseh, refugee a kalmi hna bawmhnak siseh, IDP thing thinglak ramlak ah a zammi hna bawmhnak siseh, mah kha bawmh tikah khan an herhnak paoh an si ei ding zong siseh, an an um an riahnak hnga thlam saknak inn saknak zong siseh, cun an an kalnak i sizung an va umnak man zong siseh, a herhnak paoh kan bawmh lai timi kha si kaw. Kawlram ralkap pawl si hrim loin civilian pawl an herhnak kan bawmh lai timi kha kum khat ah million 220 hrawng si. Mah cucu kum nga a tlawm bik kan bawmh hna lai ti si. American cozah nih. Le cucaah cun atu hi zeitin dah kan bawmh hna lai ti kha upa pawl nih zei lam dah kan zulh lai, zeitin dah kan ti lai, Kawl ral Kawl ralkap chungah hi paisa a luhnak hnga lo zeitin dah kan hrial lai ti kha an ruah lengmang lio a si. Le cucaah cun America hi vawleicung ral ve cozah vialte lakah Kawlram bawmh ding in upadi a tuah hmaisatu an si. Asia ram zong nih ahohmanh nih Japan zong nih tuah lo, India zong nih a tuah lo, Australia zong nih a tuah lo, Korea zong nih a tuah lo, democracy an si nain America nih a tuah. Le America nih a ti rihmi ce si te cun kanmah ruah ning bantukin Kawlram ralkap kha donghter i civilian uknak phan dingin democracy, federal democracy kan tuah lai, kan ser lai timi ve cozah dang zong an um si ahcun kan ṭuanṭi lai ti si. European Union te hna, Australia te hna, Japan te hna ṭuanṭi ding an i tim. Le cucaah cun kan Kawlram i thil a har kan ti lengmang mi kha duhsah te cun dong lai ti ka zumh. An kan bawmh duhnak hi a men lo. Ramdang he zong aa bawm ding an si. Tuluk le Russia nih vei hriamnam an piakmi hna zong khi zeitindah kan donghter lai ti an i zuam lio a si. Cucaah cun a rak ngaimi vialte nih nan nan ruah awk ka duhmi cu vawleicung ah ram ṭha bik, ram lian bik, hriamnam lei zong na ṭhawng bik nih Kawlram NUG ka ṭanpi lai a timi hi biapi tein ruah awk ngai si. Tha zong cam ngai ding a si. Kan ṭan khawh cung ṭan cio ding a si. Mah kha BA zei kha Burma Act timi kha Burma Act 22 an ti i atu kum 20 kum hnih kum 23 chungah han tuah tu hnu kum nga kalpi ri an timh. Kum nga kan dih deuh lo cun kum nga kum ruk kum sarih pi zong a si te ko lai an timi zong a si. Cucaah cun Kawlram mi kan caah thawngṭha ngaingai si. Tha zong cam hna usih, kanmah zong kan ti kho cio an ṭang cio si law Pathian nih kan ram caah pei kan thaw kan chuah khawhnak deuh caan ṭha kan pek ko lai ti zumhnak ka nei. Le cu vel cu siseh law caan tam tuk ka lak ahcun midang zong nan chim hau cio lai ca ka lawm. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Ka lawm. Sa kan i lawm tuk. Ah, ka pa a ṭha taktak si. Zan na van chimmi hi kan i chiah ko tu hi. Question hi tu deuh ah na chim dih mi na chim ko lai tu zan ah hi nangmah na biachim ding mi chim dih lo kha a si kho lo. Alright. E a caan ṭha kan ngeih mi te si na kan chim dih hrimhrim lai. Amah na chim dih hnu lawng ah question le ansa zong kha a herh mi tete kan in hal te lai ti khin keimah ka lungthin a um i ma khan ka van i chiah dangdang zong kan van chap lo. Siseh kan i lawm tuk. Ah, atu kan BG kha um ti ma? Um ko. Ah, BG ah um ko te ko. Siseh oh na na lo kha van lang lo ma kha. Siseh lo ka zon te hin ah ka hin ah Pu Fung nih tampal te ah bia ka van hal ta lai an ti. Cu ba hlan deuh te ah tampal te van chim ka duh mi cu tunai ah kan BG nih chim bantukin CDF a dirkamhtu mipi nan si. Mipi ruang mipi thawng in mipi ruangah atu tiang hi kan ralkap hna atu tiang an um khawhnak an dir khawhnak ral an tuk khawhnak a si ti kha a van chim cang caah tuzan zong ah hin atu kan tlang aunak zong ah hin fangkhat fang hnih te nan rak pek a si ahcun mi hi kan ralkap hna cu ṭhahnem taktak ding a si ti kha van chim ṭhan ka duh i a cung zeilo an phone number te ah khin zei po aho po nih ka zun te khin zel in fawi tein van kuat khawh an si timi te kha van chim ta ka duh. Siseh Pu Fung nangmah caan kan van pek. Siseh cungah ka lawm. I kan BG kha biahalnak vun tuah hlan te ah ka hin lunglawmhnak bia vun chim ta ka vun duh ve. A pakhatnak ah ka hin ka pa Van Lian pa Bawipa nih damnak an pek i tuzan caan zongah hitihin na caan na vun kan pek ca hin kan i lawm khun. Bawipa tu nih hinakin chansaunak in pe selaw amah Pathian ram ca lawng ah si loin ram le miphun ca hrim an hinakin kan Pathian zong nih a herh ningin in hmang chin ko seh timi te kha lawmhnak bia ka pa sinah khan vun chim ka vun duh. Cun a pahnihnak ah ka hin kan host nih a rak chim bantuk khan tuzan caan ah Rungtlang au thawng nih hi hi zei ruang dah kan au ti si ahcun kan thiam ruang le kan herh ruang kan thiam ruang le kan fel ruang ah si loin dothlennak ah kan ralkap hna caah tangka a dang deuh in zeitindah kan kawl chin lai timi kha kanmah nih kan i timhmi si bantukin nan kut nan sam cianak cungah kan i lawm. Tuzan zongah ka hin kan ngunkeng simi tlangval tapi nih an hngah ko hna update tuah dingin. Cucaah cun a dongh lei kha hngak duh hlah u. Nan kut kha rak samh ko u. A tlawm a tam ti hau lo. Fang nga a ti kho mi nih fang nga, fang hra, 20, 25 ti khan nanmah le nan lung nan i thliah ning te khan ram le miphun caah nan kut rak samh cio ko ti zong kha vun chim ka vun duh. Cun a pathumnak ah ka hin kan hlasa pawl tuzan ah tlamtlin lonak tampi um lai, hla an sak tikah a tlamtling lomi um lai. Sihmanhsehlaw an caan an peknak te tu hi rak kan theihpiak u law tuzan caan ah tlamtlin lo bupi in an sak si zongah zeipaoh sisehlaw hla cu mi lungthin a lami, mi lungthin a khekkhuaimi si ko hmanh selaw tuzan caan ah anmah zong si khawh chung ram le miphun caah an i pekmi si ko caah an music aw a thang lomi tete seh pakhat khat ruangah a tlamtling lomi um cun ruahzia kan thiam u law kanmah zong nih tuzan nak in nidang ah hinak in ṭha chin luam ah kan rak i zuam lai timi zong kha vun nawl chih kan vun in duh hna i a dang cu chim ding um ti lo ka hin Mercy kha kan fanu te kha amah kong he pehtlai te hin vun chim ka vun duhmi cu Pa Siang he kan rak au lio pa ah khan amah hi bawmh kan rak halmi si. Atu hi a vui thumnak si i a vui hnihnak kha cu Covid nih a tlak ve i aa tel kho lo. Natein ka aw ka zai in kaa tel lo zongah a poi lo. Pathian nih a ka pekmi chawva tu in ti ui hnihnak zong khan chawva in tampi a kan bawmchanmi si. I tuzan caan ah Mercy zong kan van hmuh ṭhan te kan i lawm. I ka hin kan host nih aan sawm bantuk khan timhcia na si ko lai. Cucaah cun karlak tete ah ka hin rak kan bawmchan peng ko timi te kha vun chim ka vun duhmi si. Cu vial cu lawmhnak bia le forhfialnak bantuk vun chim ka vun duhmi si i biahalnak ah ka vun lut colh ko lai i ka hin kan DJ kha na vun ready ko lai tiah ka ruah. I caan tampi kan lak lonak hnga ding caah tlawmte question pahnih hrawng tein vun hal kan vun duh ve. Question pakhatnak ah. Ah cun chim awk a ṭha lomi le zalo si tu khan cun phun dang maw kha kha cun nangmah nangmah lei kam kha si lai i keimah nih kan halmi cu kan hal ve ko lai i chim awk a ṭha lai lo ti cu ka ruat lo chim awk ṭha ko lai ti ka ruah i mah balte nangmah lei in um, chim awk har deuh si le a poi lo ṭhiam kha kha cu nangmah nawl si lai te. Ah pakhatnak ah atu hi um, Ral hmun le kanmah khi ṭakhuai pawl umnak le nanmah umnak hi cu aa dang in tiin ka theih. Hi tikah kum hnih chung kan kal cang si kaw, nangmah na pumpak in siseh, cun nangmah hruainak in siseh, zeitluk tiang khi dah kut kanmah kan tanglei i kan nau le sin khi kum hnih chungah hin va kal i nangmah mit nangmah na pum bakin zeitiang dah na va ton khawh hna i vui zat dah tha na va pek khawh hna timi te kha pakhatnak ah vun hal kan vun duh. Cun a pahnihnak ah nang zong a lu lei ah lutlai pakhat na si tikah council lei in lutlai pakhat he lutlaimi he zeitluk naihniam tiang khi dah rian nan ṭuan ṭi khawh timi pahnih te kha vun hal kan vun duhmi si. Ka question cu na vun i piang ko lai ti ka ruah na vun i piang na cun vun ka let kho lo ka duh ko. Salai Je ka question na vun i piang ma? Eh, siseh ka lawm. Piang piang. A tik pah ko na tin kum hnih chungah zeitluk in ralkap he an um ṭi timi le council he zeitluk in council le ralkap pehtlaihnak ah na vun ka hal duhnak si rua tiah. Tin si nangmah nih kum hnih chungah a tanglei ṭat khuai ṭat seih tiang zeitluk tiang kum hnih chungah vui zat dah na va kal khawh i tha na va pek na na va ton khawh na pakhat cun council he zeitluk tiang dah nei nam in rian nan ṭuan ṭi timi te kha pahnih te vun lo. CDF Hakha kum hnih chung kan kalnak ah hin kan kan ralkap hna hi a biapi bik in khin kei cu ka hmu. Hriam hriam in kan tei lo ahcun hriam in kan kal khawh lai lo caah hi hika kan ṭayin ṭakhuai pawl hi cu kan tam ngai. CDF Hakha hi hi Hakha pi hi kan vel caah hin kan si khawh bik in hin kan kan veh lengmang hna. Kan manh caan poah ahhin cun kan manh caan poah hin kanmah ṭayin ṭakhuai pawl he kan veh tawn hna i lengah kei hi khi bantuk nakin khin ralkap operation um paoh ah khin sicawng um poah cun ka si khawhnak hin ka thawh tawn i ka kal tawn ve. Hi bantuk caan i an sakhan ka riahmi hei ti bantuk an sakhan ah kan um ṭimi khi kei hi kaa nuam. I chim holhrelnak hi hin ral doh le velo a tuan lei hi kei hi Pathian nih challenge a ka pek deuh tikah khin mu i atu bantuk e biachim holhrel thazaang va pek le hi ka thazaang tiang ngai i va dirhmun i biachim holhrel le ka thiam lo caah ka chim palh mi zong um lai ka di bantuk hi ka ruat peng caah khin ral doh ti ah hin cun Hakha peng chung i khoika hmun Senthang lei ralkap an kal si ah cun Zokhua lei ralkap an rat si ah Falam lei ralkap sicawng um si ah hin tel kho peng Pathian i damnak kha pe ka tel kho peng i hin nu hma lei zong ah atu bantuk ve Hakha peng lei i sicawng um ah hin cun tampi urban lei si zong khin tampi kanmah pumpak zong in kan i tel peng tin ti kha i thazaang va peknak tu khi cu kan nih hi ralkap hi cu kan kan hmurka le kan holh hi a bul kan i mu i kan i pek thiam lo mi tampi um ati ah khan ti bantuk kan kal caan le lo caan ah lawng i kan vai tawn caan i tlawmpal thazaang kan i pe mi ti lawng kha a si timi ti kha van chim ka duh. Cunin pahnihnak ah CDF Hakha Council timi ti khi van zoh ah khan cun a hlan ah hin Council timi hi bialo in rak dirh si Camp Victoria rak dirh si 2021 rak dirh si Council kan zapi te khi Council chungtel kan rak si i maka lio i CDF Hakha Council timi hi kan rak tam lo minung pahlei lawng kan rak si i atu zong ah hin Council chung tel deuh ka battalion commander te si zong ah cheukhat cu kan ṭapuai um min si zong ah cheukhat cu Hakha ka chung um min si ah dangdang um min si ah council chungtel lawng te khi kan si dih i council he hin cun ṭhen awk ṭha lo CDF Hakha le council timi hi cu mu Hin khi a naihniam dih ko in khin kan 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 kalṭi. A hleice in ralkap he hin cun naihniam bik taktak in khin kal kan hau tikah khin i council he bantuk i lo khi cu zei ka ti lai, kan kan council member lawng te kan si dih ko timi ti kha mu van chim ka duh. Tampi ka lawm. I council zong cu hram thok in kan van dirhnak hi Camp Electorate in si thotho i mah in khan a rak ra i nihin tiang i mah council tu kha van samh i kau deuh in minung tam deuh van a tlum ding in khan van tuahmi te kha si timi te kha mu a toinak tein van chim ka duh. Tampi ka. Okay. Siseh. Ka duhmi te cu na vun ka kheng deuh lo na ten te. I pakhat vun chap rih ko ning law. Raldonak ah kaa tel kho peng na ti tikah khan BG na tuan hlan ah maw silole BG na tuan hnu in dah timi te kha vun theih ka duh i te. Tuan deuh ahcun BG na si hlan ah BC zong na si kho men. I BC na si lio tu ma na kal deuh, atu BG na na kal na si hnu zong in naa tel peng tinak ma timi te kha vun theih ka vun duhmi si. Ka lawm. Siseh ka lawm. CDF Hakha ralkap kan hruai ning hi a toi a toinak tein ka vun chim ko lai mu. A ngai a chimtu nain a ngaitu an thiam deuh ti si lai. CDF Hakha kan hruainak ah hin CDF Hakha aa thoknak cu Hakha ka chung security na thok, protest security ah khan Hakha chung protest security leader ka rak si i man khan kan hoi le he kan tuan ti hna i man khan Camp Victoria kan kal i Camp Victoria in khan hriam he kan rak chuak i kan hoi le mah lio zong cun a foina an chim cun kan hoi le vialte kha kan khom hna i man khan camp lei cun kan rak chuak hna. Kan rak chuak hna i man cun CDF Hakha kha kan dir, kan dir i mah tein khan hi chet tiah kan rak a hrim, kan rak a hrim hna le cun kan rak a hruai hna. Hakha sang kip hruaitu vialte siseh, ma cun pengtlang lei hruaitu vialte siseh, hei bantuk pawl zong kan tonnak kan rak ngei hna i atu bantuk in CDF Hakha pi tiah kan rak dirnak hi a si i CDF Hakha hi a hramthok ahcun brigade in kan i hruai lo, tactical commander in kan i hruai i a phun ah cun vyuha mu kan ti lai cu mah lio mah lio zong ah khan vyuha mu in kan i hruai i mah in khan tlawmpal ah kan pu Pu Thawng nih vyuha mu cu ralkap sekchia deuh in nan kal lai khan ti brigade in a hruai u tiah rak kan ti in khan brigade in kan i hruai i tactical commander vyuha mu in kan i hruai zong khan keimah nih ka rak ka rak ralkap lei base deuh kha a tam deuh cu keimah nih hin ka rak velo ka rak kalpi hna i atu brigade in a kal zong hin keimah tho tho ka si i a hlan ah fawinan chim ahcun camp lio hrawnghrang kan um lio ah khan tata ka rak si i ralkap kong kha kan rak study tampi kan rak tuah i man kan duhsa tein kan rak ṭial in khan camp i council meeting kan rak dirh ta, council kan rak dirh ta khan nangmah nih ralkap lei cu nangmah nih hin rak kan hruai dih ko law Biuhang hmun nih a hruai si rak kan ti man khan Biuhang hmun kan rak kal i Badin hnu cun kan pule nih khan brigade in a hruai u timi kha lam a rak kan chimh caah khan brigade in kan i hruai ṭhan tikah khan atu ah hin brigade commander i rian ka ṭuannak si timi te kha i raldoh hi cu kan si khawh bik nak in hei ka Hakha lei sicawng a thu ah hin cun khoika hmun si poah kan tel khawh cu kan i zuam peng ka i ti zei bantuk kan va si zong ah khan kan dohmi ral caah kha tikah khan ti i kha kan tel khawh kan i zuam peng, kan kan i manh ko i kan um ko sial cun timi te kha i CDF Hakha kan i hruai ding te kha mu ka lo. Siseh. Nanmah nan chung i theih lo awk tete zong kan purh sual lai te cu vial cun ka lungsak ko lai e ka lawm e. I pakhat te donghnak ah vun chim ka vun duhmi cu question si ti loin kan rak hngah hlang ngai na nangmah hi hruaitu pakhat lutlai zong na si tikah meeting tete siseh hi bantuk tlangnak te khan in sawm na tein nangmah pumpak na men lo ruang cun si lem lai lo, line a that lo ruang zong si men lai, kan hngah hlang ngai te. Kei zong hi hal lo chim ti si loin te pakhat le pakhat pakhat le pakhat zei kan ti lai, sharing kan i tuah lai tiah a si. Kawl ralhrang ah hin saupi rak ṭuanmi ka si ve natein kan hmu kho bal lo. Tuzan tu hi cu Bawipa nih a rem ti si lai cu kan vun i tong kho ve, tampi ka lawm i kan ṭuan ciami tu kha cu zeihmanh santlaihnak kan rak tuahmi um kho lo i atu Nan dirhmun i ram le miphun caah nan i peknak nan zate cungah keimah pumpak zawn upatnak kan pek hna timi te kha donghnak bia vun chim ka duhmi si. Cungah tampi ka lawm. Seh, ṭha tuk Pu Fung le kan kan BG nan cung kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh i siseh ka hin Thai na hla kha ngah le ma? Ngah men ko la. Hmm. Lo ka lawm tuk. In ṭha in ṭha le in nuam timi hla si lai. Cumpi tuk hi ka khuh pah le. Yeah. Vawlei ah hin inn ṭha satu cu an tampi. Sisehlaw inn nuam satu cu an tlawm men. Inn dawh an ngei nain inn nuam an sa kho lo. Kutzung thiam hna zong nih inn nuam an sa kho lo. Pangpar phungkip le chaw le va dih in an ṭap ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si lo inn nuam a ngeitu cu an si. Hriam le nam in inn ṭha le inn dawh cu an sa. Sihmanhsehlaw inn nuam an sa kho lo. Inn nuam kan timi hi lenglei zohnak si lo. A chung i a ummi hna lawmhnak tu a si. Pangpar phungkip le chaw le va dih in an ṭamh ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar ṭamhtu hi inn ṭha si lo inn nuam a ngeitu cu an si. Inn dawh le inn ṭha paoh ah hin lawmhnak um lo. Sui ngun ngeimi paoh lawmhnak an tling hlei lo. Dawtnak nun ngeitu le toidor nun ngeitu lawng chawva si lo lawmhnak in a rummi an si. Pangpar phunkip le chaw le va dih in an ṭamh ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le ṭamhtu hi inn ṭha si loin nuam a ngeitu cu an si. Inn ṭha le inn dawh paoh ah hin lawmhnak um lo. A chungah ihkhun ihphah ṭha ṭha an ngei. Sihmanhsehlaw dawtnak Jesuh an ngeih lo caah mitthli luannak chungkhar hell nun ngeitu an si. Pangpar phunkip le chaw le va tein an ṭamh ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si loin nuam a ngeitu cu an si. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si loin nuam a ngeitu cu an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawm tuk. Se. Ah, thai na men bak lo se. Music a hau bak lo ban tin te sak mi a ngai a let bak a nuam se ma ka ka. Na OP vialte chuak dih. Tha taktak se na lawm taktak. Ah, ka khan comment tete zong khan van in pek chih te lai tha bak se. Ka lawm kan i lawm taktak. Siselaw ka te hin caan karlak te ah ka hin kanmah kan treasurer sinah update ding te um i ka van pek ta. Siseh, update nak thawng caan ka hmuh ve ca ka lawm timi ka hmasa bik vun chim ta ka duh. Lunglawmhnak bia cu vun chim ta ve ko ning law ka hin Laimi kan pa te Reverend Stephen Hre Kio ka pa Van Lian pa zong nih na kan telpi ca kan i lawm tuk timi te kha keimah pumpak te hrimhrim zong in vun chim ta ve lo awk kha ka sia herh tuk e. Na thawngtha hi cu kei kan hi a dangdang kan um tikah na thawngtha nangmah na thawngtha hi cu pet lo tin a ngaimi nangmah na thawngtha a dawimi Falam holh in siseh Lai holh in siseh na chimmi paoh hi ka ngai e. Ka pa nangmah na um hi cu kan i Laimi caah hin kan i uar tuk e. Nangmah nih nangmah hin Bawipa Pathian nih ngandamnak ṭhawnnak in pe chin lengmang rih ko seh timi ti zong kha hika tiah kei zong nih nangmah hmai tiah biachimnak caan ka hmuh ca ka lawm tuk timi kha ka lawm ka lawm Pathian in thluachuah seh ka lawm. E ka lawm tuk elo siseh. Cun culawng si lo ka hin kan BG zong te mah tluk khuasik lak te ah ti bantuk tein na kan telpi ca zong ah kan i lawm tuk timi ti zong kha vun chim ta Bawipa Pathian nih phunnak an pe hna selaw mi hruai thiamnak an pe hna selaw thawng le ralhra tein te Joshua bang in miphun le ram chanchuah tu ah hmang ve ko seh timi ti zong kha ka hin vun chim ta ka duh. Kan caan kha tam lai caah he atu e kai kan pa te biachim ding le kan kan BG biachim ding kha vawlei lei kan kan pa le vawlei lei a kan hruaitu BG siseh kan thlarau lei he vawlei lei he herhnak ka ba kan kilkamtu kan pa lei zong nih tampi bia chim ding nan nei lai caah khan lunglawmhnak bia cu mah vial kha si selaw kan update ding pathum te um e. Fat deuh kha kan pa ka pa vun thut lio sia a pe mi an um lo e ma kha tu kha keimah kha dollar 100 in tuzan kha kan kan pa thupi nak cen ah te dollar 100 in keimah pumpak khan ka rak tel ve timi te kha kan vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah kan kamah dawrhlun sang ṭhiamṭhiam in kamah dawrhlun sang in atu haupi kan te Michael haupi kan te ni he Tutan ah dollar 100 in a kan telpi ve i a cungah kan i lawm tuk hringhran. Annih a herhnak kip ah tangka a ui lo bak mi a herhnak kip ah a thadang a chuah lengmang mi si a cung zong kan i lawm i mirum tampi an um, miṭhawng tampi an um sihmanhsehlaw kan ralkap hna ca le miphun ca hin cun a siangmi kan tlawm ngaingai e. Mino tein sinan tein a herhnak kip a thazaang a chuah lengmang mi si timi ti zong a vun chim ta ka duh. Cun pathumnak hen kan chim lengmang mi kha biak biak lian kha si. Annih Lunghnam khuami si i annih nih cun kan Asui nih cun a theih bak. Asui nih a chimnak thawng ke zong nih hin ka hman ka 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 cinken ngai e. Annih hi ti bantuk te rungtla au thawng kan au fatin te he bil te te a tialmi vialte he pemi he a pekmi vialte a tam ngai hringhran cang. Thlakhat ah hin vuili kan au thlakhat ah hin a tlawm bik vuili ca tel lengmang mi si. Na rianṭuannak cung zong Bawipa Pathian nih thluachuahnak an pe ko na seh timi vun chim ta ka duh. Cun a bik in rungtlang au thawng a daw i rungtlang au thawng a kan zohtu mipi nan dihlak cung zong kan duh nanmah thazaang peknak thawng le cun tu kan chim bantuk in khan kan ralkap hna cu mipi nih pei kan cawmmi hna an si cu nanmah lo in zei ti hmanh a cawl khomi kan si lo. Cucaah cun zei si hmanh ah kan dothlennak cu kanmah liang cungah pei tlak cang cu. Cucaah cun hi dothlennak Bawipa Pathian nih kan chan lio tiah a kan phitmi kan rian te hi nang le kei nih zei kan ti lai, hriamnam i put riangmang in kan do kho lai lo. Cucaah cun hriamnam aa putmi kan ralkap hna caah siseh, a dangdang lei CDMR le a dangdang lei pawl kan bawmh khawhnak caan kan i kan thazaang tangka sui le ngun chawleva an ca thlacampiaknak a si caah a thazaang a rak chuah chin lengmang rih ko u timi ti kha ka vun chim ta. Vun duh tangka nan pekmi hi tuanbia si te lai. Kan kan chim bantukin ṭha tein min cizin kan lak dih. Tangka kan hlohnak atu kan chim lawng kum khat vui khat meeting zapi sinah kan nei te lai. Khi tikah report zong kan ngei dih lai. CDF kan i thok ka in tangka nan pekmi vialte a tluk tlau lo te hi kan kan fim dih ko timi ti zong kha kai treasurer IO te in vun chim ta ka duh. Cu vial cu siseh, update dang um tuk si lai. Thong kan vun thanh than tin ha ka lawm tuk hringhran. Na lawm ka lawm treasurer na cungah kan lawm tuk. Siselaw atu cu kai hin bia zalo le kan van kal lai kan pa Sia Steven Hre Kio sinah amah biachim ding kan van sawm than lai. Eh, ka lawm. Ah, kan caan zong ka sau pai. Atu i a donghnak si ko sela dang chim ti loin ka chim duhmi cu ah pakhat cu tunai te ah khan American cozah nih an thanhmi a si i Welcome Corporation an ti. Welcome Corps a sullam zei dah si ti ahcun refugee khi Kawlram a ummi asilo Malaysia zong, India zong, Thailand zong ka sponsor hna tikah acozah nih anih hi siseh refugee America ra seh ti acozah nih lakmi lawng te an si tawn. Atu ahcun acozah nih private lei kan bawm veo an ti caah private nih sponsor khawh a si. Mah cu Welcome Corp an timi cu si. Mah kha zeitindah a sining a si ti ahcun America ummi citizen le green card holder pawl nih minung panga i ṭawmzau in pe kha refugee kha kanmah nih kan auh lai ti khawh a si. Cu tikah cun cozah sin nan siau lai, cozah nih ei an ti lai i an in pek hna lai. Mah khakha private panga chungah khan pakhat tal cu zeitindah refugee an rat tikah zeitindah kan welcome lai, zeitindah kan letkhan lai, zeitindah kan zohkhenh lai ti training a kai ciami si hau. Mah kha training kha khuazei ah dah ti te hna zong nan, nan hal hna cun in chimh hna lai. Zei can dah rau lai ti zong an in chimh hna lai. Mah kha panga nih khan nan i tong lai i refugee pakhat kan lak duh asilo pahnih zong va si ai kon, pathum zong si ai kon kan lak duh nan ti tikah khan a hmasa bik ah cun minung nan i thim kho lai lo. Anmah cozah nih hihi nan nan sponsor lai maw tiah min an in pek hna lai. Sihmanhsehlaw mah kha pakhatnak kha ṭha tein nan zohkhenh khawh si ahcun a second round nak kha nanmah minung nan i thimmi kha a si kho lai. Nan unau zong refugee an si ahcun lak khawh a si lai. Nan theihthiammi sawsawh zong nan theihthiammi kha lak khawh a si lai. Le mah khakha a hlan ah um bal lomi si atu ah umter an timh. Atu han thawk pah cuahmah lio. Cucaah cun nanmah zong nih nan umnak khua cio ah a vei sponsor kan duh ve ko. First round cu cozah in kan pekmi kan i lak lai. Second round, third round kha cu nanmah duhmi te kha si kho ko lai ti kha program chung nan luh duh a si ahcun minung panga tal i kawmh a hau. Nan Khrihfabu zong an si kho, nan innchungkhar zong si kho, nanmah innchungkhar zong nih panga nan tlin paoh ahcun si kho ko. Sihmanhsehlaw a vei cu zei dah si nan ta, nan tavuan cu minung pakhat refugee caah minung tangka 2270 fang nga kan ngei ti kha nan, nan chim khawh a hau. Mah kha kha 2270 fang nga kha refugee nan sin a ra phanh tikah a kut ah pek si lem lo. Bia sibawi sinah kalpi tikah acozah lei nih sibawi man kha an pe ko lai nain va kalnak petrol zong kha rawn a hauh a si ahcun mah kha 2270 fanga nan ngeihmi chung khan nan rawn lai ti bantuk. Cun si zong a herhmi te mah hi cu kan cawkpiak a hau nan ti si ahcun nan cawkpiakmi kha mah cu fan 2270 fanga chung cun chuak ko lai ti bantuk kha si. Mah kha kha refugee nan sawmmi kha thla thum chung ni 90 chung nan zoh lai i a rian zong nan kawlpiak lai i a ngandamnak zong nan zoh lai i harnak paoh kha nan bawmh lai i thla thla thum chung hnu ah cun anmah tein an dir khawh tikah a dang zong kha refugee dang kha lak khawh sponsor khawh a si ti kha phundang te an thanhmi si. Mah cucu nan theih ciami zong si lai nain pei nan sinah a thar bantukin ka van chim duhmi si. Cun biadonghnak ka chim duhmi cu Halkha CDF an si zongah Senthang CDF an si zongah Zophei CDF si zongah cun mi CDF le Zokhua CDF ti bantuk hna zong an um zongah mah hi ral kan dohnak ah hin a biapi bik cu unity a si i komh a si i theihthiam a hau cun nan ruah ning zong i ve i cheuh a hau amah nih amah nih anmah nih an kan ti kan nih kan duh lo ti bantuk lungtlin lonak nan ngeih si ahcun ṭha tein i sui nui u bu khat le bu khat hna nan i kah sual ahcun lo ngaingai si lai mah khakha nan ruahnak cio kha nan i theihpi i khual nan tlawn zong ah nan i theihpi i nan ram zong nan tan sual si ahcun nan i theihpi i nan ṭanti cun nan lung zong nan i chimh nan planning zong nan i chimh khua nan ruah ci tikah ṭha ngaimi si. Ve kan nih hi USCC kan ti United States Chin Coalition ti kan tuah i myone pakua hruaitu hna kan i kom ngai. Paletwa, Kanpetlet, Mindat, Matu, Thantlang, Halkha, Falam, Tidim, Tonzang, Asochin zong pa kan i tong pah lengmang ko rian kan tuan ti. Mah cu nih cun a herh bik Laimi ca a herh bik kan timi cu unity kan herh. Mah cu kan organization kan unity a herh ti caah kan motto zong United we stand, divided we fall kan ti. Kan i then ahcun kan awng min lai lo. Kan i komh ahcun kan awng min lai ti hi si. Cucaah cun vei Chin Defense Force Joint Committee zong an um i an ṭanti bantuk khin myone zong a ṭanti cio dih a hau. Kan ngaih a kan chiattertu bik cu Mara khin phun hnih bu hnih an um i anmah le mah hna an i kap. Atu Falam peng zong khan bu thum an um hi nan i kap sual lai ti kan phang tuk i Falam peng ca zongah ca kan chuah. I kap sual ci cet hlah u. Laimi Laimi thi thi thisen a chuah ahcun bialo si lai tiah a si khawh chungin vei nawl kan timh hna, vei advice pek kan timh hna. Cucaah cun Laitlang ah Laimi kan khua kan ram kan ṭanh cionak ah pakhat le pakhat i nawlsualnak um si cet hlah seh, kan i komh, kan i theihthiam, kan i dawt, unity kan neih kha biapi tuk rak a si ti kha Laimi kan si pakhat, unau kan si pahnih, Khrihfa kan si pathum, kan ram he hmete kan i komh lo cu kan tei lai lo ti kha nan i fian cio ding ka duh ngai. Cucaah cun nan umnak ka cio ah Laimi kan si, Khrihfa kan si, kan ṭanti cio hau ti kha rak ruat cio law ti zong kha chim kan duh hna. Le cu vial siseh law ka lawm. Nan sinah biachimnak caan nan ka pek caah Rungtlang Rungtlang au thawng nan cungah ka lawm. Pathian nih nan umnak cio ah nan rianṭuannak ka cio ah thluachuah an pe ko hna seh. Okay, siseh ah a ṭha. Kan i lawm tuk ka pa na tuzan a chimmi hi a ṭha bak si. Pakhatnak ah ral kan dohnak a ruang na kan chimh, dinnak um lo caah na ti. Pahnihnak ah kan tei hrimhrim lai na ti. A ruang cu ramdang tampi nih a kan dirkamh cang, kanmah lawng kan si lo timi na kan chimh. Atu voi thumnak ah Laimi chungin siseh, Kawlram chung siseh, unity um lawnglawng ah hi ral hi kan tei lai timi a biapi tukmi lawngte, a herh tukmi lawngte na van kan chim i kan i lawm hringhran ti kha van chim ka duh i biahalnak question hi ka van tuah deuh rih lai lo i ufung kan tampi um lai i question deuh kan kal hlan ah khan hika te hin Mercy ka hlasa ding ka van sawm ta lai. Music a din deuh ka fan. Music tlawmpal te van than tak deuh. A zeitin eh? A din deuh zalo na music kha. Okay. Semnak Lairam dawh kan chuan zawn e kan cat tawn e chuah sempi hna Laitlai hmun kha dah lenṭi caan kha kan ngai e. Kan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phuncian lai kan ruah zawn ah e kan phun chan tu leng le val hna tham ruang mang tawn mu ho phun mi pen hna la se thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Semnak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan cat tawn e chuah sempi na tlai hmun khat ah lenti caan kha kan ngai e. Kan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phuncian lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna tham luang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Tian lai kan ruah zawn ah e kan phun thantu leng le val hna tham ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna. hna seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Atu nai bia tlawmpal ka chimh lai. Atu nai sayapa te nih zong an chimh cang. Cun ka pa Thongthong pa nih zong a chimh cang bantuk in khan kanmah ralkap kanmah Laimi ralkap sinah khan cacah cu a si lo natein tha pek ka duh ee. Rak zuam chin ko u. Ya ticun an hnu le nan hnulei ah kanmah Laimi nan unau ramchung ramleng in kan dirkamhpi peng ko hna timi kha chimh ka duh ee. Nan hmailei ah Bawipa nih damnak le chawnnak in pe hna sehlaw lam hmailei nan kalnak ah khan Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Fighting tina ka lo. Tha tuk tha tuk. Ah Mercy kan i lawm nan cung kan i lawm taktak si. Tu hi ah si si ah pa cu kan chuah ta te. Ah update ding te kha a sui tak man man kan update piak ta lo ma kha khan di khan ah zalo le kan kal te biahalnak lei ah. Okay, siseh, tuzan ah khan tuzan i kan live a rak kan zohtu na mipi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Le tuzan kan live hi lung a hmui ngai. Zeiruang ti cun Laimi kan pa bik a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong kha kan ṭhutpi le ka zawn hin cun Hakha CDF i kan BG Salai Joshua zong nih kha vun kan ṭhutpi i kan i lawm tuk hringhran a sunglawi tuk i kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih amah lawng nih caan pek le cun biachim lawng si loin tangka US dollar 200 zong kha a kan hlut chih i mah cu zong cu a cungah lunglawmhnak bia kan rak chim. Kan i lawm tuk. Na lawmhnak ah kan zapei beng ta hna usih law. Sia cun makha vial kha ka update khawhmi si selaw biahalnak ah khan ka vun lut ta le atu bantuk i biaruah khawhmi le cun atu ah kan BG Salai Joshua zong i ton khawh timi hi a sunglawi tuk ruangah khan biahalnak kha ka rak peh bih lai i Salai J kha BG na ṭuan tikah hin na ṭuan tikah nan ni hruai ning siseh cun nan kar hlan ning zeitindah ral nan doh ning timi zong hi fiang tein nangmah nih hin na theih bik lai tiah ka ruah i hi ral nan doh tikah hin nan lung nan i nget ning ralkap le ralkap pakhat karlak ah upatnak nan i ngeih ning siseh cun rian nan ṭuanṭi dan ral nan dohṭi dan hin na zoh tikah hin na lung a tling maw? Cun hi nan ral dohṭinak kar lan hlanṭinak ah hin i rem awk tete ralkap chungah hin i rem awk tete a si ko ti na ruahmi a um maw? Cun hi zawn ah hin ti ka zawn hin i rem awk va siseh cun weakness va siseh cun strength zong kha menabia ralkap pakhat le pakhat kan kan kar hlannak ah hlei bik in CDF ralkap cu kum hnih chung te bak ah training zong a thokmi nan si ma tikhin upat lo awk nan ṭha hrim lo. Mi hi chungah hin rian nan ṭuanṭinak ah hin maka zawn te ah hin cun ka uarpi ko kan rian ṭuan dan kan i hruai dan hi ka uarpi ko ti na ruahmi kha nangmah ralbawi na sinah ne in nanmah ral ralkap vialte nan i hruainak khan na ruahmi phun hnih phun thum te kha rak let kho law tiah kan vun in sawm. Ka lawm tuk. Ka van leh colh lai ma? Van let colh ko. Rak let colh cang. Siseh ka lawm tuk. Question a ka tuahmi zong ṭha. I ka pa Van Lian pa kha a kan chuah tak cang le amah sinah kan a kan chim i tuzan kha ṭha tuk i tampi lawmh deuh van chim ka duh nain a dongh tiang kan ṭhutpi ṭheo lai tiah ka rak ruah nain rak kan ṭhutpi ti lo i siseh ka lawm tuk i atu kumpi kum hnih chung kan kalnak ah hin CDF hi cu kan zapi kan theih cia bang i tlamtlin lonak tampi um ko i minung ho ko kan sia i cunin kan i thawk ka bang cu ralkap training a dih lo zong tampi kan um. Cun ralkap training a dih bal ciami zong tampi kan um. Ralkap training kan ti tikah atu ni 20 30 atu cun kanmah CDF Hakha thlakhat hi kan training hi kan pe tawn mi si. I mah si tikah hin kan dihnak ah hin ke mei tein cun kan kal kho lo CDF vialte khika CDF post ti ah hin i CDF Hakha man hi kan training hi ani a sau bik khan ah kan va tla a hram thok tein kan thok i training kan pek hi mu i a dang dang CDF hmai ah hin cun kan tha ngai I ral kan doh zong ah hin ralkap kan si bantukin kan ralkap hna hi tampi a mingnak khan hmuh cu an ngei ngai tiah keimah cu ka hmuh hna. I kan dohṭi hna zong ah CDF Hakha ralkap hi Pathian nih a kan umpi kan ral zong ṭha i ral kan doh zong teinak Pathian nih a kan pek i atu i kan kan ral dohnak hmun hi a tawinak in van chim ahcun kan nih Hakha peng ti hi lampi panga nih a kan khuhmi kan si. I mah hmun nga ning hin CDF Hakha ralkap vialte nih hin kan control kanmah kut cungah ummi hika ah North America lei kan president U Siang hna kha cu rak kan tlawn khawh i kan umnak le kan umṭhutnak tete hramlak kan umṭhutnak tete zong tampi a kan hmuh caah hin kanmah zong kan a lawm ngai. Cun a dangdang tete zong hi tampi rak kan tlawng a rak kan ton hlan i a rak ka chimhmi cu ke lawng te lamchia tete lam hme tete ah kan kal lai tiah khan a rak ruah. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak thawngin kumpi kum hnih chung kan kalnak le ral kan dohnak ah Pathian nih thlua kan chuah i teinak tampi a kan pek caah hin kan kan kal umnak ah hin ke ke cycle sia cycle cycle kal khawhnak cycle motor kal khawhnak motor hei bantukin khin kan kal kho hna i kan ral dohnak i Ahhin kan ralkap hna hi a mingnak kha mu tampi an ngei ngai i kan zapi te cun khaka ralkap paoh si ah atu hika CDF lawng hlah a dangdang tike EAO hmanh nih a mingnak khan hu cu caan caan ah an ngeih lo caan cu tampi an um. Kan weakness cu tampi um nain kei cu kan kan ṭhatnak lei deuh in tampi vun chim ka duh i kan ralkap hna hi ral kan dohnak tete ah kan um ṭi hna ah hin tampi chim hau loin khin ralkap kan si timi khi anmah le anmah ti khin an theih hna i adam pakhat khat va tuah i ralkap chungah hin kanmah nak upa deuh pipi upa pipi kum kum 40 50 hei te bantuk pawl hna zong khi tampi an um. Kan nih hna mino kan si sihmanhsehlaw kan rianṭuannak ah khin tampi pakhat le pakhat ralkap kan si cang timi khan rian kan i fial hna aming kan i pek hna zong khan respect nak te khi an rak ngei cia hna tikah khin kan kalnak ah hin kumpi kum hnih chung kan kalnak hin a tlamtling ngai a tuang ngai ngai khat le khat kan i pehtlaihnak zong hi khi a ṭha ngai ngai in keimah nih cun ka hmuh CDF Hakha kan i hruainak ah hin tikah hi bantukin hmai lei caan zong ah kan kal ṭi kho lai ti hi kan ṭhawng ngai. Pathian nih a kan dawt i kan in chat lei kha kan panh cuahmah. Hi leng zong in na kan bawmh chinchin lai, kan mipi hna nih na kan ṭanpi chinchin lai timi kha ruahchannak kan ngei. Ramchung ramleng nan zapi tein na kan ṭanpi chin lai timi kha ruahchannak kan ngei. Kan ṭhawng ko. Hika kan rianṭuannak zong a tlamtling tein kan kal kho ngai ko timi ti kha van chim ka duh. Tampi ka lawm. Na cungah kaa lawm tuk hringhran. Cun atu zongah ralkap nan thazaang na vun chim i nan i hruai ning dan na kan chim i kaa lawm tuk. E atu ah hin atu lio i a paw ngaimi cu atu kan pa Reverend Dr. Hre Kio zong nih a vun chimmi kha tu lio ah Welcome Corps i a um i mah ai hin ramchung lei zongah tu Hakha lei Kawlram lei zongah mino tlangval si ah patung tlangval patung no deuh an si ah ramleng chuakmi hi tlawmpal hi theih hngalh an si. Mikhi pawl khi tah an chuah an luh hei ti bantuk ram mah tluk kan Kawlram ah ral a tho thluahmah ko na tein mah hui hna kaltak in Mizoram ah siseh cun Malaysia lei ah siseh ramdang lei in an chuahmi thawngpang nan theih tikah khin tah nanmah ralkap chungin khin lungthin ṭhawnnak zor deuhnak khi a chuak kho maw? Cun nanmah nih nan i zumhnak ah khin tah nan ral tuknak ah hin tah teinak taktak hi kan hmu lai maw timi khi zumhnak na ngei ma? Si kan nih nih kan ruahchan pengmi cu kan tei hrimhrim lai timi si ko. Ralkap hna nih ti atu i dothlennak a tuahmi hna zong nih kan ruahchanmi cu kan tei hrimhrim lai. Hi ral cu kan tei lo cun a si kho hrimhrim lo. Hi kan pupa chan in siseh kan pale chan in atu kanmah a ṭhang cuahmah liomi mino hna chan tiang hi uknak ṭhalo in um ding hi cu hohmanh nih kan duh cio lo tiah hi dothlennak cu kan tei hrimhrim lai i tei teinak zong Pathian nih a kan pek hrimhrim lai timi kha ruahchannak tampi kan ngei. Cunin ramdang lei ah hin an kal ngai. Kanmah Hakha peng chung zong ah hin tampi an kal. An kal tikah hin khatalei in cun khatalei i kan ralkap chung i a kalmi hna a cheukhat tete nih a kan timi cu hika hmun ah hin a cheukhat a kalmi cu harsat zong zong family harsat zong zong tampi aa tel. atu bantuk in dothlennak aa tel ruangah hin ka family hna hi zei ka ti lai cawmtu an ngei ti lo. Cun eidin zong kan har cang. Kanmah CDF Hakha ralkap chung in le lahkhah kan i pe kho lo. Cun mah tian rian hna kan tuan kho ti lo. Hramlak lawng te ah kan um tikah hin kan family an harsa tuk cang tiah ram ramdang ti ramthum ngai tuan phan Malaysia hei ti bantuk maw Tuluk hei ti bantuk China hei ti bantuk ah a kalmi zong cu kan ralkap chungah tampi an um. An kalmi khika lei ah Malaysia ka van kal lai i ka phaisa tha zong ka rak khawh lai hei ti bantuk pawl zong mah cu kan thazaang hna kha kan pek ṭhan zong tampi an um. Sihmanhsehlaw an kalmi cungah khan hika lei i tuni tiang keimah i ka hmuh khawh tawk keimah i hi hika CDF kha kan cawlcang lai ka hmuh khawh tawk ah i a kan kal tak cangmi cungah khi kan kan buai lemang sia khan cun kan ai kha kan kal kho lai lo caah khan hika a ummi nih hin donghnak tiang kan hruai a hau. Hi dothlennak timi hi kan rak a tel cio tikah hin a cheukhat cu feeling in aa telmi tampi kan um kho men. A cheukhat cu revolution revolution spirit tiki dothlennak lungthin taktak he aa telmi zong tampi kan um kho men caah khan kanmah le standpoint khi aa dang cio. Hi mah tikah khan atu i tuni tiang hi zei taktak tein dothlennak he aa telmi hi cu kan hmailei zong ah tampi hman awk tlakmi tampi kan kan si lai timi kan ruahchan. I atu ramdang ah kan kal ta tampi an kal natin tampi kan tang rih. Hi Laitlang ka peng chungah hin tampi mino in sia mino in sia tampi kan tang rih. A biapi bikmi cu ramchung ramleng ummi kan kan hawi le kan u le kan pa kan nu le kan pa nih hin tampi hriam na kan cawkpiak khawh ahcun ramchung i ummi minung tampi hi cu hriamtlaih ding hin ready kan si rih ko. Atu zong hin kan kan thazaang hi kan za ngai rih. Pathian nih khua kan chuah i mu a zor tuk le a te tuk kan si hrimhrim lo. Te kan thazaang hi a za ngai rih tim ti kha mu i nai ka vun chim bang Hakha CDF cu Pathian nih khua kan chuah i a kan umpi i a thawn zong mah tawk tein cun kan ṭhawng tiah kan ruah. I a hram thawk ahcun kan i tlaihmi hriam hi Laimi thalawng ti le balo sinah tin hika na kan dawtnak thawng le na kan bawmhnak thawng in tun hin tiang zong kan thawng cun kan i tlaihmi hriam kha a hme ti a tlawm ti sihmanhsehlaw Pathian nih David chai bantukin a kan hman piak i Goliath pi kumpi kum thum sarih leng teinak ding caah kan hman piak caah hin kan tei hrimhrim lai hi ra cu kan tei lo ahcun a si kho lomi si timi te kha van chim ka duh tampi ka lawm. Se na bialehnak khan thazaang taktak si pasal nan si zia le ram nan dawt zia kha atu khan na vun langhter i ralbawi nih a chimmi bia kha cu ralkap vialte i zumhnak zong le lungput zong kha si lai timi kha zumhnak kan neih caah kan in upatnak hna hi a ngan taktak si ka zawn hin kan in upat hna ti leng hin cun chim khawh a um ti lo i i tunai zongah khan na vun chim i meithal kan cawk piak u ti kha tlawmpal hrawng te kha na vun nolh tikah khan ka he pehtlai in khan meithal le hriamnam a um lo ruangah hin hriamnam le in chambau ruangah hin lo hma nan lim ding zat in kan lim lo te na ruat maw? Cun Hakha khuachungpi defense nan tuahnak ah khin ta hriamnam hei ti bantuk pawl khi um selaw zeitluk hin dah kan tei khawh cang lai? Tu kum chungah hi atu a kum thumnak kan luh ah hin hriamnam um sehlaw kan tei kho lai tiah na ruat maw? Siloah atu cu kan chambau deuh rih ko caah hin tlawmpal cu kan rau rih ko lai tiah na ruah? Ka ka cu tei teinak cu Pathian kut cungah a um i lo hriam hi cu tam deuh cu kan ngeih hau. Atu kan mah zong ah hin khi hriam khi cu kan tha kan thazaang te hinak in a tam deuh kan ngei chinchin sia khan cun kan thawng chinchin lai. I atu i kan hriam i atu ni i kan na kan cawk piak mi zong khi tampi kan ngei ko. Sihmanhsehlaw hinak in tam deuh chinchin seh timi kha kanmah lei ralkap lei kan duh peng mi cu kan hriam kuan zen bantuk kan doh tikah zalong deuh tein do kho si. Tunin kan hriam a ṭhat deuh si ahcun Hakha i hmun khi kan dit deuh khawh hna lai. Atu zong ah Hakha Hakha in hin meng nga an chuah si ahcun kanmah CDF Hakha hin a doh ding in khin ready in khin phunang cun standby in kan kan um hnawh peng. Anmah lei zong nih a kan theihmi si ko Hakha i tlawmpal kan chuah ah khan cun a kan kah timi kha tuni chun zong ah Hakha Hakha CDF nih hin tlawmpal man chuah poah khin standby ready in khin kan um natin kan ngeihmi hriam zoh tikah hin offensive ngaingai defensive lawng hi kan ser i offensive ngaingai ding in khin cun kan ngeihmi hriam nih hin cun tlawmpal ti cu kan harsa deuh ngai tin kin keimah e a dirhmun in cun ka hmuh i offensive kan kalnak di cusi kan sinak ding ahhin cun hinak in kan hriam zong hi ṭhat deuh hau i hinak zong in tam deuh in ramchung ramleng ummi kan kan bawmchantu hna zong nih thazaang na kan chuah piak deuh si ahkhan cun kanmah hika lei i rawng lei cawlcanghnak ah hin cun ready tein kan um peng ko timi te kha chim ning law na ka hal duhmi kan let. Se a sa tuk mah tluk kha za ka zawn hin kan ralkap hna zong nih zeitluk in dah hriam herh le cun nun aa pek in nan nih cu training he ready nan si cang na tein hriam cawk hriamnam cawk pek le hriamnam zalh kha cu mipi kan rian si caah khan mipi pakhat cio zong nih kan thinlung chungah khan i chian hau si timi kha vun nolh ṭhan ka duh. I atu cu question nauh sung bik te salai caan zong rau pah ko na tein nang mi hi ta chungkhar ngeimi na si maw? Cun siloah chungkhar ngei rih lomi na si ahcun na ngei cang ahcun na kal tak hna tikah ramlak ah hi bantuk in nun naa pek tikah hin zei bantuk khi dah na feeling si siloah nu le pa chungkhar na ngeih rih lo cun na nu le na pa inn le lo te na kal tak i ramlak in na um tikah hin nangmah na personal dirhmun hin zeitluk in dah temhtuarnak na in cun zeitluk hin dah na feeling te kha tlawmpal te rak kan share kho law tiah ka duh ka lawm tuk. Si velo family family hin cun ka CDF Hakha hramlak kan luh hnu ah hin family hin ka tong lo ngai. Keimah hi khi bantuk i khua kan tlawn pah i zan khat riah ai bantuk lo kumpi kum hnih chungah family hin voi hnih maw ka tong. Hi bantuk lawng hi ka tong kho. Hi hika lei Hakha peng lei ah hin tihin kan vah vaihnak hi a sau i kan vah vaihnak zong hi a tam tuk ah hin family hin kan i tong kho tuk lo. Ka nu le ka pa family ka ti tikah khan ka nu le ka pa lo mu. Ka nu le ka pa le tihin kan i tong kho tuk lo hika ramtang deuh ah hin kan ni cu kan um tikah khin phone chawnh deuh lawng hin kan kan i pehtlai kho hna. I mah kha tikah kan family i ramtang lu hi cu a har ngai. I kan nu le bang nih hin cun a rak ka chawnh tawn ah hin zeitik dah na rak kir cang lai hei tibantuk bro in khi nu le pa nih hin cun fale hi cu tibantuk in kan rak chawnh peng kha si le nain kan nih nih hin cun hika i dothlennak mino kan chan tikah hin hi dothlennak hin kan kalpi hau timi kan atu zong hriam kan i tlaihmi hna si kan tlaihmi hna si timi te kha van chim ka duh. Keimah cu mipi chi rih lomi ka si. Ka lawm ka lawm. Ṭha tuk Salai Joshua na cung ka lawm tuk biahalmi caan na kan pek i kan biahalmi na kan leh dih ca ka lawm cun ka zawn hin Rungtlang ah thong kan ṭhim pawl zong caan na vun ka pek i ka lawm tuk u cungah sinah caan ka vun pek ṭhan ka lawm. Siseh, a sui. Na lawm taktak na biahal men ṭha tak cucu ka hin Salai Joshua BG cung zongah na lawm tuk ti kha ti ka van chim chan ka duh. E, se kan pa kha a rak i manh deuh lo rua biahal ding tete kan ngei rih ko ka ti na te a rak i manh deuh lo Salai ma kha kan mah zong cu tin ka rak thei deuh bak lo sia pu bawi nih van ka chim ve lo tikah khan van thu ta men le ka ti na te biahal lo tein tiang siar te van kan chuah ta lai pei lo sang ko selo siselo ka hin zalo le kan van kal lai yang yang kha hla kha nga lama tin la ko ko okay siseh. Hello, ko thang ma. Thang thang thang. Oh. Zan February ni thum zan zong Rungtlang au thong thu kho ding in lam a kan hruaitu hmaisa Pathian min thiang ka thangṭhat i zan caan ah kan telpitu hika hin Salai BG zong siseh cun kan Laimi phun kan pa Reverend Stephen Hre Kio zong a kan telpi. Cun hika hin Mercy zong hlasaknak na kan bawmhmi kan i lawm tuk nan zapi cung kan i lawm tuk ti kha pumpak an vun chim tak ka duh. Ka vun tuzan ka vun sak dingmi cu zohchun tlak ram ah ser usih timi si lai. Vun thantar deuh ko yang yang na aw kha zalo kha music kha din tuk. A ṭha kho tak si. Ah, kan rak men lo he, Rungtlang au thawng kan rak men lo taktak si. Zei ṭha tuk na lawm tuk yang yang na cungah. Siselaw, tuzan hi kan caan zong hi van kal pah i ka hin ka hawi le caan kan van pek sual hna lo ahcun nan thinhung sual lai ca te nangmah pakhat pakhat caan kan van pek hna lai bia hal ding tete kan BG a biapi tuk mi si amah hi an si hal mi tete kha nan van halnak caan sa caan kan van pek hna lai i ka hin ka hin Pu Zabiak Lian in ka van thawk lai i nangmah kan van sawm. Cungah caan na vun kan pek i kan thin cu hung ti bak lo ti na si ko cang. Siseh, tuzan zongah tihin Rungtlang au thawng in kan vun i tong kho ṭhan hna. Tunai kha kan pa kan pu Dr. Steven Hre Kio kha cu kan vun lawmhnak bia kan vun chim manh ti lo e nain kan i lawm tuk ti kha cu a dang kan ṭuanṭi hawi zong nih nan vun chim ko caah khan kan pa kan pu zong nih kan telpi lawng si loin ka hin atu lio cun biapi cemmi Hakha CDF do i a biapi cemmi kan ralbawi bik zong kha a vun kan ṭhutpi ca khan a cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha Salai cung zong a vun chim ta ka duh i tuzan ah kan tuzan hi kan ruahnak nakin kan music hi a vun tlamtling lo deuh i vun kan theithiam hram u ti kha a thar in vun nawl ṭhan kan duh i vai ah zarh pani zan khi cu special bak cang lai tu kha kan vun kawl lengmang i weak point tete kan vun hmuh pah thluahmah i tu kha seh ṭha tukmi kan cawk i seh ṭha tukmi kan cawk ma kha tlawmpal te tu i tam zia kan vun thiam lo caah khan si vun kan theithiam law zarhpi zan in cun special bak cang lai timi te kha vun chim ta ka duh i Salai kha Salai lawng kha kan pa kha chuah cang ca khan Salai kha nangmah lawng khan a tan ca nangmah lei tu khan question kha kan vun kal ko lai. Keimah question taktak si loin online rak halmi question tu kha kei kha ka vun i rinh lai ti Salai ko na theih ko tikah online ah an vun halmi cu ralhrang nih okay ralhrang nih election tuah dingmi tuah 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 an timhmi an tuah tuah ding i timhtuahmi ah hin ee ti si. Nan CDMer pawl nih heh tiah an bawmh i an cawl an caang ti thawng kan theih i cucu nan CDMer pawl hi zeiti tal in election ca i heh tiah cawlcangmi a bawmmi pawl hi action zeiti tal in lak nan i tim maw ti kha online question an vun in tuahmi si. Ma cu te cu si ko seh tuzan hi kan caan kal pah caah khan nangmah tu kha chimnak caan tampi tu kan in pek deuh duh ca khan te ma cu te cu na kan leh khawh ahcun kan i lawm ko hnga ti si. Salai vun kan let colh ko ne ma kha. Okay, siseh ka lawm. I atu i election a tuah dingmi ralkap nih ralhrang nih election tuah dingmi han kanmah CDF Hakha dirhmun in cun biatak tein kham kan i tim. I hi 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 kan kham khawh le kham khawh lo cu amah Pathian nawl si te selaw kan kham lai. Naite zongah Hakha Dawrhlun Khuahlun Leisang i ummi hika ah kan battalion pakhat nih an kah hna i ralhrang zong tampi an hliamh hna, a thi zong an thi timi ti kha thawng zong nan van theih cang lai tiah zumhnak ka ngei. I hika hin atu bantukin khika i Inthawng sin check ti bantuk ti a kalpimi pawl nan CDM ma pawl kha cu hika kanmah lei dirhmun hika hriamtlai lei dirhmun hin cun zoh sawhsawh awk an ṭha hrimhrim lo i kan zoh sawhsawh fawn hna lai lo i hi hnu hmailei zong ah hinak in ṭha deuh le hinak in zeitindah kan tuah khawh hna lai timi hi cu kanmah lei zong nih tampi kan kan ruah chan i seh zong kan i seh chih ngai timi ti kha i action lak ding hi cu ready tein kan um hnawh ko hna i a caan a rem le a ṭhat tu kha kan kan zoh chin lengmang i van chim ding lo i ralhrang pawl hi ka bantuk anmah lawng hna khan an kan um tawn lo i a caan caan ahcun eh chetin ka bantuk minung pawl le kan hika kan mipi chung minung pawl hi an hmai ah an tel ta hna hi bantuk pawl hi tampi cu um i kanmah lei zong kan i relrem i ṭha tein. Tu zong ah hin tampi kanmah lei zong preparing tampi kan i tuah ve. I mah mah ca khan i zoh zoh sawhsawh cu an si lai lo atu bantukin an CDMer pawl ralhrang lei ṭang i election a kal khawh nakhnga a tuahpimi pawl hi cu zoh sawhsawh an ṭha hrim lo action zong hi kan si khawh bik nakin tuah hrimhrim kan i tim ko timi ti kha van chim ka duh. Ka lawm. Siseh, ṭha kho tuk tlamtling tein na vun kan leh i tu kha ralring deuh tein na vun chim pah rua ka ti vai ah a taktak ti ahcun nan CDMer atu election ca i caan zein-ti lai a tha chuahmi election ca he ti a bawmmi pawl cu nan nunnak a liam sual zongah ṭawan kan in hna Hakha CDF nih ṭawan kan in la ti hna lo timi zong kha a vun a vun nolh chih duhmi te kha ka vun nolh ta duh i cucaah cun nan CDMer kha action lak an i tim ko timi te kha fiang te a vun kan chimhmi cungah khan nan CDMer pawl zong khan an chung le an um sual a si ahcun ralrinnak zong ka pe hna u law a tel hrim i tel lo ding khan rak chim hna timi te kha a karlak ah Salai nih vun chimmi cung khan kan BG chimmi cung khan vun pe chap ta ka duh i cun tunai kha Asui kha a vun hal thiam ngai single na si maw ti kha hal a vun timh natin biadawh ngai a vun hal i a donghnak cu single ka si ko ti kha a vun in leh mi si ti kha vun chim ka duh i kan Salai he single si natin he tiah Khualram miphun caah pek caah hin upatnak zong kan pek i hmailei zong kan kan zuampiak chin lengmang ko. Hakha CDF Rungtlang hrimhrim i a ṭhu lengmang mi hi cu tlangval an sia nungak an sia va ṭha te an tong lai i nupi ṭha te an tong lai ti kha Rungtlang au thawng nih thlaw kan chuahmi hna caah khan nan lungre thei hlah hrimhrim hlah dothlennak a dih ahcun nan hnak ruh zong a ṭha bikmi Pathian nih an khaan piak hrim hna lai timi zong kha vun chim ta ka duh i cu vial cu selaw a cungah nangmah sin ah kaan pek ṭhan ka lawm. Okay, siseh. Si, bia van hal piak tu Pu Zabiak Zabiak nin cawn cawn na lawm timi ka van chim ta ka duh. Siseh lo ka hin yang yang ta hal na duh mi um ma nangmah tuzan ni van hal ve la. Bia ka hal te la te ka chiahmi kha a si nih a rak hal hriamnam kong kha kha ka hal te la ka ti a hal cang i mah kha ka rinh ko la ta. Okay, siseh. Tha tha tha. Siseh la Pu Fung nangmah nangmah nih van hal than ding kan sawm. Na na se har mi te. Se tu hi pahra le sawm hlei khat a khat kan ngol tawn ti caan kan vun ngei pah rih ko i kan zum kan view balte hi kan pa nih vun kan chuah ta kan vun ṭum ngai zei ti ṭha zei paoh si lo a herh ruangah kan au mi si caah i keimah ka vun ti hlan te ah khan Mercy zong kha hal a duhmi hna um ve sual men lai ani hi a dai tuk a caan caan cun ṭhal tikik bantuk si ve. Cucaah Mercy kha pakhatnak ah hal ding na ngeimi um ve ma ka fa nangmah kha kan vun sawn ta lai. Mah hnu ah cun herh le ka peh te lai. Hal ding ka ngei tuk lo. Lawmhnak bia hna, forhfialnak bia hna tah. Ah, ka cu pa thong pa ka chimh cang rua ka ti. Ka chimh khawh tawk si cang atu cu. Okay. Hello. Kan nih cu New York State ah um ṭimi kan si. Kan zia kan i thei i hnek phun kan si lo. Siseh, lawm tuk. E, um, Chan Chan zong kha atu tiang a dai bak ve. Chan Chan zong kha duh te men lai zei ti ṭha. Host nih a ka pek ko ca khan ti. Um, biahalnak si loin kei cu uh, zei kan ti lai. Pakhat te kan BG kha vun cah kan vun duh. Ya ti cun tuzan na rak ṭhutmi hi uh, reng lei ah cun kanmah Hakha peng CDF i a lu bik a zikzim na si caah tuzan in na rak ṭhutmi hi sawh si lai lo i kan ralkap hna sinah phorh dingmi cah dingmi bia tete zong tuzan i ka i kan pa Van Lian pa nih a kan chimhmi chung zong tampi tlunpi ding na ngei lai tiah zumhnak ka ngei. Cu chungah cun pakhat te keimah i vun in cah ve ka duhmi cu a pakhatnak ah atu ah Kawlram ah martial law an chuah cang. Zei bantuk in dah an cawlcangh lai timi hi cu kan chim kho lo natein nanmah lei zong in timhtuahnak tampi nan ngei cang ko lai. Kha kha cu ka chim ti lai lo i. A bikin tu lio ah ralhrang hna nih an cawlcanghmi cu vawlei lei in an cawlcang kho ti lo i van lei in an cawlcang timi hi hopo nih theih dih a si. Cucaah cun kan umnak camp tete khi ka mit nih tlawmpal te a rem lo ti ka hmuhmi cu a si khawh ahcun minung kan umnak thlam kan sakmi plastic pawl, muka pawl khi kanmah kan ram zawng deuh pawl khi vun si kho seh law ti ka duh ngai. Tahchunhnak ah orange pawl, yellow pawl khi vanlawng cungin zoh ahcun target kha a langh tuk caah khite pawl khi a caan a si lan te ah vun thlen nawng kho law phawh tu si loin a cung tu ah khin color dang in vun khuh khawh chap si ko caah khin a fawi deuh ko rua ti ka ruah i amah belte tangka zong cu a hauh lai caah makate kha a pakhatnak ah vanlawng cungin cuanh tikah a lang tuk lai caah khate khi thlenpiak khawh ahcun a ṭha men lai tiah ruahnak ka chuah tu si maw a ming pek si lo ruahnak ka chuahmi tu si. Cun a pahnihnak ah phu pakhat ah order kan chuah cang hnu ahcun action kan lak lengmang khi a haumi si. I Kawl ralkap zong nih order an chuah ahcun action an lak colh i mipi zong nih tam deuh nih kan ṭih khunnak le kan ther khunnak le kan phan khunnak a ruang a si caah cunglei upa nih bia nan ceih nan ceih i hihi cu fehter a si cang, order chuah phu si cang ko nan vun ti bak ahcun dateline hna um ahcun action kha la colh law kei cun ka duh ngai. Cu lo ahcun tunai i kan naupa Pu Zabiak Lian nih a chimmi chung zong khan non CDM pawl hrim nih khan action kan lak lo ahcun a kan nek lai. Ah an tuah tak lo, action an lo order an chuah sawh a si le tuai tak ah zeihmanh tuah ngam ṭung lo ti bantuk te hna um lai caah khan order chuahmi um a si ahcun a si khawh ahcun ho mit hmai hmanh zoh lo tein action hi cu rak kan lak piak kho ko u law tiah keimah nih cun ka vun duh ngai. Cucu ruahnak pahnih te cu vun cheuh kan vun duhmi si. Kan BG pa lawmhnak tampi ka ngei. Cungah sinah caan ka chanh ṭhan. Siseh, okay, ka lawm. Eh, bia hal awk te nam van ngei ti lo i kan kan BG zong hi tuzan zong hi ni hi meeting ngei ding ṭhiamṭhiam a si. Atu lio hi cu an ni manh lo taktak kha si ve. A fawinak in cun atu i election lai zong a si. Cucun Kawlram lei zong cu atu i martial law hei ti bantuk te an chuah ve. Tikah hin kanmah kan CDF lei zong in hin timhtuah ding tuah ding hrimhrim an rian hi a tam pi an ngei i tuzan zong hi atu hi a caan atu hi amah hi an hngah ko, meeting zong amah tuah ding an hngah timi te kha ti mipi nan van theihnak ding van chim ka duh i ka hin tampal te zeizong siselaw kan mah BG lei in tampal te na biacah duhmi, na siaherhmi te, na lung na van chim herhmi te kha van kan chim van kan cah ta law ti kha van sawm nangmah. Chan chan hna kha na hrelh sual te lai maw? Oh, say, sorry. Chan chan kha okay. Chan chan a van hal ta te la van chim ta ko. Oh. Sisek ka lawm tuk. Tu bantukin caan tampi na kan pek hi ka live a kan zohtu siseh ka rungtlang au thong caan petu vialte nan zapi cungah ka lawm i a hlei khun in kan chuahtak cang ko natin ka pa Ban Lian pa hrim ah khan ka lawm tuk. Tuzan i a kan chimmi pawl kha tampi amah nih a kan chimh si ko ah khan cun aw ka thei kho sual lai lo tiah video ka phi i headset tiah kaan nauh ve kei zong i tampi keimah zong thazaang tha ka la i a kan chimmi pawl zong a ṭha i ka lawm tuk hringhran i atu bantukin hin hmailei zong ah hin ṭha deuh chinchin le hin sang deuh chinchin in rak kan ṭanpi u law tam deuh deuh le ṭhawng deuh deuh na kan ṭanpi ahcun tun deuh deuh poah ah kan tei lai timi hi kimi cu ka ruahchan pengmi si. I kan kan zawn deuh deuh poah ahcun kan revolution hi a sau deuh ko lai. I tuan deuh ah tei cu hopo nih kan duh cio caah bantukin mipi nih tuan na kan bawmhchannak le na kan pekchanmi cu tampi a hngatchan vemi si. Kanmah hika lei ah Krawng lei a ṭuanmi nih kan si khawh tawk in hehchet tiah kan rak i zuam ve lai. Hika dangdang lei in ramchung ramleng lei a kan hlutmi kan nu le kan pa kan hawile vialte zong nih thawng deuh den rak kan ṭanpi rih u. Kan tei hrimhrim lai. Hi ra hi cu kan tei lo kan tei lo hrim a ngah lo i kan tei hrimhrim lai timi ti kha a donghnak Tikah vun ka vun chim khawh tawk siseh law tampi ka lawm. Siseh, okay. Kan i lawm tuk Salai Joshua na cung kan i lawm taktak. Atu hi Chan Chan nih tlawmpal te bia an hal ta lai ti ani hi kan CCN zeilo si a kan bawm bak mi si timi te ti nang man van theihnak zong van chim ta ka duh i amah nih tlawmpal te bia si herh tete van in hal ta lai ma khan si ko. Ama som Chan Chan. Caan na van ka pek hi ka lawm. Na ruahnak hram in a dongh tiang ngaih ding kaa tim natin khat caan ka lak te na van ka pek ve ca caan ka van ngeih ve ca ka lawm. Kan zohtu zong nih lungsau tein atu tiang te caan sau lak te na kan zoh na kan len le thazaang na kan pek caah kan i lawm. Atu CDF Halkha Sporting North America kan cawlcangh an cawlcanghnak tete cawlcanghnak te zong ah share lei zong siseh ka dang hmun dang pekchetnak lei zong siseh khua le peng le tlang zong i nan cawlcangh ning upa pawl zong hika hmun tein Rungtlang Au Thawng zong nih lawmhnak bia kan chim. Atu i a hnu le background tete i langhtermi zel peknak tete zong kha kan upa te hna nih hruaitu hna nih an langhter bantuk khan nihin ni tiang zong nih pekchatnak lei zong siseh ka dang hmun dang tete zong in pekchatnak lei zong in zaanghlei nan cawinak cung zongah ka hin upa ai-awh zong in hika hmun te hin lawmhnak bia kan chim ko. Kan Halkha khualipi cu lek awk lekta awk ṭha lo. Na lektak ahcun nangmah keimah nih kan lektak kan cu kan khualipi pi kan lektak kan cun ho nih dah kan khualipi pi cu a kilven hnga. Cun atu tiang te kan upa hna nih a kan hruainak thawngin kan khualipi kilvennak ding caah atu Rungtlang Au Thawng upa hruainak teng hi ni tiang te tlang au ningani zarhpini au cuahmah mi si ti kha tawinak tein van fianter ka van duh ko. Ka lawm. Tu bantuk caan na kan pek caah ka lawm tuk hringhran. Ka hin kan salai kha chikkhat te van hal tak ka duh mi cu halmi ah khan atu rio social media i hal tawnmi le i hal lomi i hal lomi tete kha tam pah tawn theo ko. I kei nih pumpak ka ruah tawn theomi pakhat te cu i pakhat te kan ko lei in ralhrang hna an luh si zongah khattelei in Kalaymyo lei ralhrang hna an luh si zongah kakip hmunkip in an luh khawh lonak ding ah hin ta kan nih pawl kan ralkap hna nih zeitin dikin zaanghlei nan cawimi le zeitin dik timhtuahnak cu nan va ngeih hna makhakha question pakhatnak si selaw cun atu tiang te pahnihnak van hal chap ka duhmi cu CDF Halkha sport team pawl nih patak tein atu tangka thazaang lei zong siseh zeikop te anmah le si khawh te kanmah le si khawh tiak tin zaanghlei kan cawinak mi chungah hin zeitindah na hei hmuh ve ning a si hnga? Atu kan dothlennak ah hin cun kum hnih le nikhat ni hnih kan kal cang ko ko. Hi chungah hin nangmah na tonmi, nangmah i na hmuh tonmi le siseh, mah cu doh cun siseh timi ruahnak hna na kan cheu ko hnga maw timi te kha tawinak tein ka van hal duh ko selaw ka lawm ko e caan na kan pek caah. Siseh ka lawm. Keimah i hika lei i support team sin lei ruahnak cheuh ding cu tampi ka van chim ko lai lo. Ruang cu hika lei ramdang lei zeitin dah nan cawlcangh ning ci te bantuk pawl kha keimah nih detail in ka van thei thlu lo. Cunin keimah hrimhrim hi advocacy lei hi caan ka pe kho tuk lo. I meeting zong ah hin ka rak tel kho tuk lo tikah khin cheukhat cu khi hruaitu upa deuh lawng kha kan theih hna tikah khan keimah lei chanbaunak zong tampi si i ruahnak van cheuh i cu deuh cun rak kan kalpi u timi khi cu keimah nih ka van chuah khawhmi cu um lo. Sihmanhsehlaw hinak in fak deuh in rak kan ṭanpi u timi cu keimah nih van chim ka duh i hinak in ṭhawng deuh in rak kan ṭanpi ahcun tuan deuh ah kan tei lai tiah a hnu bia zong ah ka van chim bantukin khan hinak in rak kan ṭanpi deuh hau, hinak in kan ṭhawn deuh a hau timi kha keimah i ka van chim khawh tawk siseh law Sitcawng an thunak kong tu ah hin cun a dangdang hmun dangdang lei ah hin atu hnu atu hi Sitcawng thlali ah hin thlali dan ah voikhat ngawt in hin Hakha khualapi ah hin tu dothlennak kan tuah hnu ah sicawng hi a kan chuah hnawh tawn. Sihmanhsehlaw atu hi sicawng ngaingai i a kan chuah lonak hi a sau ngai. Thlapa thlaruk thlasarih lei ah kan panh cang i a foi nain chim ahcun sicawng ke lam in a rak kan ṭhu hnawhmi hi a um tuk ti lo i i kanmah lei kan i ruahnak ahcun ke lam in tu bantukin sicawng vawlei lei in sicawng a kan ṭhu nawn cun anmah lei kha a thimi hliamtuarmi kha an tam tuk ruangah hin a kan ke lei in siloin van lei tu hin tampi Hakha hna tet in a phi ke ralkap thazaang chap an duh si ah khan cun helicopter deuh in hei te bantuk amah ralkap lei i thilri deuh pawl van lei in ti vanzuang lei in van van vanzuang helicopter pawl tu in khin tet in ah khi tam deuh cu an phih cang. Ke lei tu hin cun an rak chuak ngam tuk ti lo kanmah Laitlang lei ahcun. Mah kha si tikah khan tlawmpal an chuah poah ah khan Hakha khuachung mi hmanh tlawmpal an chuah poah ah khan kahdoh lamang cu si an harsa ngai. An rak kai sual si ah khan cun kanmah lei in cun ready ready peng kan si. Ral doh ding ah hin cun mu ralkap cu ral doh ding kan si. Ral doh ding ah cun kan ready ngai. I kanmah lei zong cun preparing cu tampi um kha bantuk pawl kha cu i anmah ralkap hrimhrim nih hin ke lam in si cawng thu ding hi cu an tim tuk ti lo tiin khin kanmah nih cun ruahchannak kan ngei. I kheka lei din zeitin dah an plan lai ti cu kan thei kho lo i mu mah te kha kan van leh khawh tawk tampi ka lawm. Ta kei ṭeu hi bia ka hala hin ka luan pa ṭheu ka luan tuk sual sun vat ka ngai thiam te lo. Atu kan hnu lei pawl hi rungtlang pi khi nan hmuh cio ko ko. Rungtlang khin ralkap cu an um lai cu. An um len cu. Khi hna pawl rungtlang khi va doh dih khi va hnorsuan dih ding khin ta CDF Halkha pawl hi thazaang kan nei hnga maw? An um minung thazaang cu kan ngei ko. CDF Hakha nih hin minung thazaang cu kan mipi zong tampi kan kan hnu lei ah tampi nan um. Hakha mipi si ah tampi mipi thazaang cun kan ngei. Ralkap thazaang zong in kan za ko. Sihmanhsehlaw kan hriam thazaang cu tampi aa duh rih te kha mu Okay, okay. Na point na point ka van theih thiam. Rungtlang pi khi chim khawh ding khi thazaang cu nanmah lei nan nei na hriamnam lei nanmah lei sanbau ti zong kha na van chimmi ka van fiang. Cun nika hin kan ralbawi kan ralkap khat nih a van chim bantuk khan tu kan i fiang theo lai ti ka zumh. Cun caan ka lak tuk sual lai ti ka ka ruah caah tu kan ho cunga si tu ah caan ka pek lai ko. Caan na ka pek ca ka ka lawm. Caan ka ngaih ve ṭhan cun ka ra ṭhan te lai. Kan lawm kan caan he kuat ṭih bak ah si. Nan thiam bak biachal le bale siseh kan busy zong lungsau tein si na caan ngaih lo bak ah na van kan ten i ṭha tein dih tiang na van kan umpi caah kan ti na cung kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh i cun mipi zong ka hin Rungtlang au thawng cu hi ka hi ka platform in ti mipi sinah thawng kan in thanh nak a si theihternak a zei poh information hi kan a biapi mi a herh mi lawngte information ai ka hin kan chim mi si tikah hi mipi zong nih hmailei zong atu ve nan zoh lo mi zong nih hmailei rak zoh ṭhan law kan herh mi lawngte information um timi zong van chim si ka duh. Cun atu ah chim bantuk kan BG nih atu lio ah an herh bik mi cu hriamnam si an herh bik mi hriamnam si caah hi mipi zong nan thinlung ah chia law tukum chung hrimhrim ah mi an herh mi hi kan tlamtlin hna i tukum chung hrimhrim ah teinak zong hi kan hmuh khawhnak ding caah ti an za anmah ca zong ah thlacam hna thlacamnak in bawm hna usih philh hna hlah usih ti kha van chim ta ka duh i a donghnak bia ka hin zeidang zeidang kan kal ti lo i kan pufung nih thla van kan cam piak lo ma cu kan caan kan van donghter ko lai mu. Ok, cun ka zate thlacam hna usih. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan caan thengte zong ah Bawipa Pathian ram le miphun caah rungtlang au thawng hmang in hika tuzan chung i aa telmi vialte upa bik, ngakchia bik Bawipa Pathian kan hmur le kan kai a chuakmi bia vialte hi nang nih thlaw kan chuahpiak law Bawipa atu a buai cuahmah mi kan ram a damnak ding ca le kan ralkap hna ral an donak ding caah Bawipa a bawmchantu thazaang ah nang nih canter hram ko. Cu lawng si lo tuzan caan aa telmi hna kan zate nih taksa thlarau damnak kan hmuh ṭhan i kan thazaang kan i hrim ṭhan i Bawipa Pathian a ra lai dingmi zarh caan zongah Bawipa a herh ningin a cawlcang kho mi cio kan sinak lai nang nih lam kan hruai ko sawh. Ramchung ummi kan miphun kan ralkap zate siseh, ramleng ummi Bawipa kan miphun kan zate siseh, nangmah nih damnak kan pe law hi nakin ṭhawng chin in Bawipa Pathian ral do khomi miphun kan si nak lai nang nih thaw kan chuahpiak ko sawh tiah Jesuh na min pakhat lawng bochan in zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm. An za ten. Tha dih hna law.